mi manera. Sí, a mi manera, mami. A la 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 la, a la. Ay mi grandi a bisa mi Erwin si bo ke biba bon Uniko konseho mi por na bo No preokupa bo ku mundu Ya ku wara wara laga sa Ami sinta bai trankeo Laga nan tur grita bai Mi ta biba mi manera. Diga lo que diga todo el mundo, yo sí sigo a mi manera, oígalo bien. Carga mi cruz a mi manera. Mi estilo, entonces. Carga mi cruz a mi manera. Sigui consejo di mi mama, mi ta dal bai na mi manera, mami. Carga mi cruz a mi manera. Eso! Eso! Feliz, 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 feliz anochi na nos seguidornan na Hulanda. Un bon tardi na nos rumannan stimá na Kòrsou. Bon bini, feliz djadumingu. Awe, awe si mi ta faya nan, awe ta 10, 10 di aprel. Un djadumingu di Analisando. Bon bini, bon bini, welcome. Pero músico que amo, dushi amo. Eso. Bachana, bachana, alegramos tu corazón, alegramos tu corazón. Bandei, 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 programa. So, awe nos tin cosa bastante importante por nos van deliberá ku boso. Nos tin un par di invitado tambe ku nos lo bai papia kuné. Un di nan ta esun ku ta kantando awor aki, ku ta Erwin Green Coffee, ku nos lo bai papia riba dje kuné den su karera komo artista. I nos lo tin dos otro invitado tambe mas sigui rato, ku lo ta un tiki sorpresa mas o menos. Pero laga mi invitá mi kolega ruman Gabriel Cratson. Hey, konta, konta, uh, Andy. Saludos pa bo, saludos pa unito que sigui nos. Danki de todos nan ku a compartir kaba e programa aki ku nos. Mane a mi a, a subi pa wak, ma mira, señora Luz, mi sa konta spelle fami no, kon, mi sa konta, perdona mi. CNC. Concepción, Concepción. Concepción. Oh, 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 ok, ok, ok. Ma mira, señora, aquí ta promé que subi kaba di bonos, gidan tremendo, contento ku bosante Leo, konta, bye. Feliz tardi pa bosnan. Danki na Leo, Angel y tambe Silviana ku nan invitado awor tonight ku e tremendo programa di Wake Up and Smell the Coffee. Danki na Angel ayer anochi un tremendo programa cayente, cayon di uh, uh, nos polisnan. Once a cop, always a cop. E programa aki sin mas a dal masha duro mes ayera. Ami ta mira bek ne cifras nan anto. Angel ta keda allí so. Angel ta keda allí so. Pero bo sa Javier, laga mi hasi algo toch di bon boluntad. Laga mi gradisi toch Didia Atelida, Xiomara Evers. Sí. Porque ta cierto hendenan ku tur siman ta ei ku nos, ku nos por mira, sí, Curaçao dushi. Nos tin hopi hende ku ta bin tur siman ègt di kurason mi ke gradisí. Si nos lubidá un hende, pordoná mi, pero bosan tur ta nos fanátikonan i nos ta apresiá bosan inmensamente. Pasobra sin bosnan shownan. Nos no ta sinta papia nos so ku computer nos dilanti. Sè, sigur, sigur. Awor m'a mira den trempani Elmer Durant a punta unda nos a skonde siman pasá. Nos ta tei. Nos ta tei siman pasá. Siman pasá nos ta tin un tremendo programa tambe. Siman pasá nos a tin e situashon si ku hopi hende no tabata haña melding ora nos subi. Melding, si, Mi ta si. kere ku nos a saka fout aki ta kiko ta. Mi ta spera ku tur hende haña melding. Nos a nota si un bes ku hopi hende subi awe. Ke men di nos ta kontento ku nos por tei. Nilva, konta ku bo. Felis tardi pa bo den e dushi weer friu aki. Charles Luti tambe, si. Si, Luti tambe. Felis tardi den kunuku ahi atras nei. Dey, un saludo pa bo tambe ku bo ta huntu ku nos. Awe un bes mas. Anthony Bloom tambe te otro hora ku nos. Gloria Ventura tambe te huntu ku nos. Ey, mi ta spera bo sa kompartí e programa kaba. Sí. Mi ta spera bo sa kompartí e programa. Kòrda nos riba entrevista. Esaki tambe, esaki ta, esaki ta fe promé dia. Sí, foi dat ding. Nos mencioná bo. Sí, sí, sí. Nos ta riba entrevista ku Plus riba di tur un poko. Nos amigo Rosh. Ke mi ta spera bo sa a kompartí e programa aki kaba. Saludos for España. Nos tiene ta escucha nos tur caminda. Lando Chilino, Chilino, conta cubo. Lando Chilino, Lando Chilino, nos nos bestei boto si manda un programa. No nos papia over Brievengat, ku Brievengat Centrum, ku Buurtcentrum. Ma mira na kuminsá ku e proyekto di mi mes i mi logronan. E ta un proyekto tremendo. Ai por bisele mi por mira resultado di e proyekto aki. Mi yòmber mes tabata den e proyekto aki, ten ke tabata bai AGO Montaña. Tremendo, tremendo, tremendo proyecto. Lando, hopi bon choices aki ta. Talimara kon ta? Ja biaña Talimara tabata hunto ku nos den e programa di farándula. Anto nan mi na bon primisia. Dje biaña awor. Gracias Winkler tambe, bon tardi. Nan mi na bon primisia. Dje biaña awor Talimara ta presenta e programa di farándula hunto ku mi. Hopi bon. Si, si. Ami ta kere den krea espacio, krea espacio pa nos hendenan por luci. Anto Talimara tin ku luci. Nair Jansen tambe ta ei. Nair tambe ta ei. Nos kolega Marella tambe ta ei di Spectrum, otro programa mas ku bo sa ke dushi di Spectrum? Mi ta subi mi kama no, e programa ta nami un rust mental. Un rust, un relax. Si. Relax, dushi, sin sin e bochincha ku nos ta hasi aki. Si, si e bochincha aki. Si. E bochincha aki. Ey, laga mi wak Si, nos ruman pe pega soño, hermano. No, si, nos mi mamen ki mañan ku mi ta anuncia oficio awor aki, ku mañan ku nos ta bai tin Eugène Cleopa komo nos invitado den programa mañan nuebe or di Hulanda, tres or di Kòrsou. Nos tin Eugène Cleopa, pero um, promé ku, òf no, despues di esei, nos tin un kos nobo, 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 nobo riba nos plataforma Entrevista ku nos tin un programa ku ta bai inisiá mañan ku Dios ke, spesial dediká riba Kòrsou, riba hóbennan aya na Kòrsou ku ke bin studia aki na Hulanda, Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten, tur islanan. Um, E dama aki, Miraila Bernardina Theodora, ta bai kondusí un programa tur djaluna anochi, diesunor di diesunor di Hulanda ku ta sinku ora di Kòrsou. Paso nan ta di e organisashon di, nan mi wak e nòmber, mi ta lubidá e nòmber kada bes, señor, mi ta malu den kòrda nòmber. Virtual Youth Support. Youth Support. Virtual Youth Support, nan ta di e organisashon aki i nan ta yuda hóbennan pa bini Hulanda bin studia, nan ta haciendo un tremendo trabou, p'esei den conversacion cu nan, anto pa bo mira cu ta un un follower di nos a bisa mi, Javier, acerca e señor aki, wak si bosan por entrevist'e, ora bo papia cun'e, mi papia di entrevista, mi di cu bin haci programa bo mes, pasobra ami cu Eddie no ta experto riba tur cos, awel bin haci programa bo mes, e señora a tuma e reto, a ta nan pagina di Facebook aki, Virtual Youth Support, mañan cu djis nan ta start cerca nos aki na riba entrevista cu un tremendo programa, dirigí riba nos hóbennan ku ta bin studia akinan komo nos bekadonan, nan bo ta bisa el den papiamentu, nan ta hopi profeshonal prepará. Ke men di mayor, si abo ke bo yu bin Hulanda, anto bo mester di un bon guia, mi ta konsehá bo organisashon aki pasobra nan ta profeshonalnan. Ora mi sa bo profeshonalnan, den bida diario señora Bernardina Teodora ta laborá den enseñansa e anto enseñansa di e hóbennan den edat di hóbennan ei no habi yo aki na Hulanda e mes lo splika mañan pero mi ta kere ku ora bo yu kai den man di hende ku tin e kos aki komo nan trabou tur dia e ta muchu mas fásil pa bo por kana e proseso di biba aki na Hulanda anto nan mi bisa mesora tambe ku ora su programa ta den shonnan No yama Henry pidi Henry kas, pasobra bo ta mira Henry su kara ta manera rondó, no ta vierkant den forma di kas. Ke medi, Henry no tin kas pe ni riba. Ah, hombre. Mi No, Dios. pero esei ta un anunsio ku mi keda hasi, ke men bo sa ora Nos tin un programa tambe interesante, Djarason. Tambe ta bon pa bo Sí. anunsiá, Javier. Sí, djarason nos ta bai tin Pastor Remy Juliet huntu ku nos. Mhm. Aki rato mi ta traha dos flyernan ei pone nan. Um, djaduson nuebe or di Hulanda, tres or di Kòrsou. Remy Juliet lo ta huntu ku nos aki. Nan a nos kòmbersá un tiki riba e parti di matrimonio. Un bon ta e fásil ku e nòmber ta kondusí un programa riba matrimonio, no? Nos ta basié. Awor papiando di matrimonio, Meindert, kon ta ku bo? Nos ta, nos ta. Kamera un tiki, Menki. Wak bo kamera un tiki. Ei. Ei. Kon ta e banda, Menki? Bon, ta bai bon, ta bai bon. Kon ta ku den na Hulanda nei? Hulanda ta bon, bo. Ya weer ta kla no. Se weer, weer ta bonito weer, weer ta necho weer. Si weer tabata na orde weer. Kon ta ku bo señora Menki? E ta bon danki, nan ta bon. Ta bon señora ki shonan tin ku haña un premio di pasenshi. Sigur, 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 sigur. Kon dekorashon. Kon dekorashon. Kon dekorashon. Menki, kon bai ke siman, hermano? Bai siman bai bon si. Bo mes sa, semper tin un kos ta bula meimei ku ta ku ta tembla e kos un tiki. Sí, pero esei laga nos laga nos walté. Mi mi ke mi ta ke pa nos papia promé. Ya helaas ku e no ta bini mas. Pero um, bo, lo bo manda bo yunan skol di hulandes? Pasobra bo ta stima makamba, toch? Bo tin yu ku makamba tambe, toch? Eddie, warda, warda, bon boshi bo ke pone. Warda, warda. Laga nos yama Win Coffee promé. Laga nos yama Win Coffee, nos kuminsá kuné. Anto ora nos kaba ku Win Coffee, nos ta sigui riba e tópikonan aki. Sabe ku makamba na semper. Dame wak si nos ta Win Coffee. Nos tene awe via telefon. Yeah. So nos tin un situashon tékniko awor ati. Nos ta logra resolvé, pero um, Win Coffee lo join nos via telefon. Un rato asina aki pa nos conversa riba e fiesta di dja dja domingo awor. Awe na un siman ta paso resurreccion. Win Coffee, ko bai? Saludos. Saludos, saludos hermano, con ta cosa? Hopi bon, con ta cubo. Hopi bon. Ok. Hey, nos a, nos a invitado pa bota hunto con nos un rato, sin que botin a mi mes persona Javier Kratz, botin Henry Senior, botin Menke Royer, um, aya na Kòrsou, nos tres ta hunto den programa. Lastimamente nos por ta timbo digital, pero nos kere cha ku bo konta ku farándula, konta ku e fiesta pa djadumingo awor próksimo. Esei ta para un bon. Bonochi, bonochi na bosan na promé lugá. Sí. Esei ta Bonochi. para un bon sigur pasobra hopi tempu no tin nada, pero laatste ta tin algo. Bo mester ta hoy Eto na abri tambe, no? Sí. Nos tabata sera aki riba nan hopi tempu, kasi dos aña. Anto, pero ta koe mi ta na un unu sigui ku verjaardag, numero. Pero kos ta sera kompleto. Pero e fiesta, e fiesta ta un bon fiesta pasobra e ta otro for di tur otro, bo kono? Sí, sí. Um, m'a tuma nota ku Succes ta presentá Extash, Onag, Rijntje, abo mes persona, Ivan B, Valley Lyrics i Kev. Abo ta e homber ku mas eksperiencia di farandula den e e e grupo aki. Um, e ta riba un paso di seduccion. Bo ta kere ku nos hendenan ta kla pa sali kas pa of nos hendenan mester sali kas Pasco aki pa nan por disfruta un poko dje kos aki? Nan ta sali sigur sigur. Bo mester pasobra awor aki mi mes ta manda basta reklama pa nan digital. Sí. Anto mi ta kere, nan ta, mi ta kere ku nan top hende ta bini, no? Pasobra un tin, un tin, un tin nada tampoco. Sí. Un tin nada tampoco compara ku esei anto. Kiko por spera di, kiko por spera di bo banda durante di fiesta aki? Mi ntende ki bo gana. Ki bo spera di bo banda? Kiko, kiko ta lokual ku publiko por spera di parti di Win No, Coffee? di mi banda esei, esei, esei no ta koe papia mes. Ey, Esei un, ta tiru. Pasobra, un, un, ma, ma prefera, anto bo sa ku mi no, mi no a ensayá basta tempu, no? Pero Ok. ora ki kos aki a bini, tur dia mi ta ensayá. Tur dia bo ta ensayá. Pasobra, ku bo keda para ketu, Bo ta bai atras, bo kono? Sigur, sigur. No, bo ta ña bo ta bai atras. Pero ma, ma train hopi, ma train hopi, especialmente pa e fiesta aki. Ok, ok. Ok, un, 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 un pregunta. Pero, mi tin hopi fans tambe. Sí. Mi tin hopi fans aki riba, pasobra mi, ya mi ta conoci, kono? Anto, Ya nan ta papiando di dje caba, pero nan ta bin. Ok, nan mi wak. A mi ta bini otro estilo. Otro estilo mi ta bin. Mi di, cu mi salsa, cu mi montuna nan, bon prepara. Nan mi wak si bo por scucha, si bo por scucha. Henry, Henry, wak si Win ta scucha bo rato. No, mi ta haci un pregunta p'e nos bisa acurat. Um, e dicho, bia mas bieu mas bon, e ta conta pa bo te ainda? Never! Nooit een keer! Porque, porque me di, Pero- ah, no comprende bo. O sea, Sí. uno va a tener vista, ah, palo viejo, otro palo young, me está con no para palo No. viejo. Entonces, ok, no sé por qué me. No, biña Mas mas biña mas bieu, mas bon. Seguro, oh, sí, no. Dito Ok. zeker. Zeker, zeker. Vamos tocar, vamos tocar arriba koffie, do. Koffie Sí, va sí. bien bo. Sabe, sabe o que pasa? Ari, wak, ami, pa mi, Win Coffee ta un di e mihó, mihó kantantenan ku nos a konosé na Kòrsou akinan. Ke men den e lista di kantantenan estelar te den top. Amo ki ta masha, masha bon mes. Ke men bo tin ku, bo tin ku skucha su kansionnan, bo tin ku sucha su kansionnan ku dedikashon. Ami no ta musikal aangelegd. Wak un kos ku amo ki ta hasi. Amo ki ta kanta un disko Ku bo skucha disko bon bo ta kere ku ta dos hende ta kanta. Siendo ta so ta kanta. Ke men e tin e tin un kos ku koló di bos e ta kambia su stèm. Bo ta kere so tin kantante bo ta tende mesora ya te kantante ki ta kanta. Sí. E hòmber ki ta kanta e tin e tin dos kos mi ta haña masha bon mes ke ta hasi e ta e ta kambia su stèm ora e ta kanta anto e ta kanta spañó masha bon mes tambe. Siendo ku ta wambo yu Kòrsou e ta. Bo komprende? Awe mi ta sinta tende. Wak, mi ta sinta tende un disko di dje. Kiko tambe, ku tur bia mi ta bisa, di, di, mi mes a broma mi mes, pero diso mi bisa bo no. Ku hopi, hopi kantante no tin piesa pegá. Yo me, yo me, piesa no pegá ku ta bin tur aña for. Como é? Sí. Na ku ta mi na vida si madre número ku piensa na so ta piensa nan kun ta muri como é? Nan ta bingo nan tur aña. Entonces ese para mí ta un gran kos. Mi amigo, dia Piensa dia ku mi mama ku tur aña ta bin dilanti. wak, dia ku Thank you, dal bai. Wak, dia ku defuntu Seth Wright a fayesé, anto nos ta tin un grupo, nos tin un grupo di amigu ku nos ta bin tur ora bin diskutí ku tur eseinan. Anto, kòrda bon, Seth Wright a bira, a bira na dado momento popular pa e disko ku el a saka Navidad sin Padre. Sí. Bo komprendé? E tempu ei manera nan ta bisa tempu di kitara plat. Anto, bo tin ku skucha Navidad sin Padre, anto skucha Navidad sin Madre di Erwin Koffie. Ke men, wap, eigenlijk bo no tin mas di kompará. Pasobra e tempunan ta diferente. Mi ke hasta winga saka Navidad sin Madre por esei me binti aña despues di di Navidad sin Padre. Sin Padre, sí. Pero kiko ta pasa? E, e kanshon di Koffie ta bon bon kantá, E ta bon kontá cosa, anto e ta kargá ku letra. Bo komprende? E ta kargá ku bon letra. Si bo tende e hòmber kanta den e disko ei, kaminda por ehèmpel, awe mi ta sinta skuch'é, kaminda bo ta, por ehèmpel, e ta bisa ku e ta roga e mama pa konsolashon, kasi e hòmber ta yora den su stèm. E ta yora, ke men, ke men, e ta yora di bèrdat. Ke men, un hende tend'é, ora bo skucha disko, bo kurpa ta kue rel sua. Bo ta bisa, bon, te kia koki ta? Te kia gai ki ke, ke men? Bo kòne ke men pa bo mira, anto e disko tin, e, e piesa tin bon, bon, bon letra den dje. Paso e, e ta kanta e mama, e ta kanta e tata, e ta kanta e famia tambe, ke men e yunan tambe. Bo kòne tòg, tòg ta un, un piesa ku mi ta haña nan tok'é muchu tiki. Bo kòne nan tok'é muchu tiki. Ta un joya e kos ei ta. Ke men ta un pida oro e kos ei ta. Ta un ta, un ta koi kèns e ta. Bo kòne a mi manera ke la, ke la saka. E otro tambe mas skibí akinan. Tur dia un ta mes un dia. Wow, wow, esei ta bonito mes mes. Kanta e disko sua. Tende, tende ki koi, kon un hòmber asina, ki mishia na Hulanda. Awor Hulanda tin, tin, tin tereno pa kanta tambe, pero un hòmber asina Kòrsou no ta tin laga bai to. No ta tin laga bai. Bin, bin, kon bin pa bin Hulanda? Kita, kita e, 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 e redenering tras di bo mudansa pa Hulanda? Pasobra mi ke mi kere bo yega Kòrsou, bo sa ku tur porta ta abrí pa bo. Goed, pero simpel, simpel, ma kies pa mi yunan. Ah, ok. Un bon estudio pa nan. Anto di mes e ora ei, m'a bini, m'a bini nan tras. Ora ku nan a bini, m'a bini. So nan a bini chikitu no, bo kono? Ja. Anto enkele mi yunan ta mi ta mi tabata sòru pa nan mas mas. mas den lat nai. Comprende? Anto na bin chikitu, anto mi di nan mester nan mester un guia. Anto e guia tabata ta ami. Comprende? Ja. Mi ta papia di di mama pasobra mama ta dei. Pero un kos ta ku mi no ta ke pa nan bai perdí. Comprende? Esei ta e kos. Pero e resulta mi malu tampoko, comprende? Sí, no? E resulta mi malu pasobra nan a bira grandi, nan a kasa, nan ta. Pero mi tambe tin un bon richting pasobra laga bisa por ta si mi a keda Kòrsou, anto e ora ei wak Kòrsou tin tantu banda, tantu kantante, tantu banda. Bo comprende? Anto mi ta mi ta konosí na Kòrsou, mi ta popular na Kòrsou. Awor mi a bira un lado mi a bira mes kasi mesun popular ku Kòrsou. Kasi pasobra kasi tur e nashonnan laga nos bisa makamba numero pa tur e nashonnan nan tin un bista riba Wim Coffie. Ora ku bo kere bo no ta asina pero e ta asina. Un pregunta Wim, un pregunta hopi importante pa ami personalmente. Segun mi den komienso di bo karera bo tabata bolerista tòg? Bo tabata kanta eksklusivamente bolero òf no? Sí, promé mi a sali, promé mi a sali ku ranchero, mi ta kanta ranchero awe. Eh, eh, No, wow. no, mi tabata den, den, den mariachi. Anto despues mi a bai pa Reflection huntu ku Young Ones, Shirens huntu ku Tony Sherman. Anto despues mi a kohe kaminda di, di, di montono ku salsa nan. Ok. Pero promé ta ta Reflection mi ta kanta, sa? Anto despues mi a kohe salsa, olé, balada, anto Pero All all around, all around. no. Oké? Wen, All ken a around. siña bo kanta? Ken a siña bo All kanta? around, sí. Ken a siña bo kanta? Ke a siña bo Bueno, kanta? kanta sí, m'a lanta, m'a lanta mucha, mucha m'a lanta kanta, ta, ta grita den su casa ahí. Comprende? Pa, pero bo ta tin. Mi a sa ki tambe, no? Ku, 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 bo ta nase ku un, un, un yoron den bo sa. Hopi hende tin e. E yoron ku mi tin den mi stem, no ta tra mi ta trayendo. Sentimentalmente ta. Anto hopi hende no tene pasobra e koe ta bin di Dios. Bo komprende? E ta bin di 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 nanse. Ya, Bo por ya. traha un yoron. Wak e piesanan di mama ku mi ta kante. Navidad sin madre. Es un homenahe a mi mama. Ta tur e e yoron ku mi tin ta bini vanzelf, manera bo kaba di bisa. Pero, Ya, bo pero komprende. tin, ta tin wende ku a, a descubrí bo? E yoron. Ta tin wende ka discu, ta tin wende ka descubrí bo? Bo talento? Momento ku. A descubrí bo como cantante? Eh, como, no, mas, ya, mi ta bisa, difunto Nilo Martes, Dios lag'é, Dios descans'é, no, nos, nos eigenlijk ta nos dos, bo kono? Anto, el a, mi ta canta hopi fiesta, fiesta existente di hende, cantantenan, y a bisa mi no, bo no ta yega asina, bo tin cu canta bo propio composicion. Anto ora ei m'a cana mas bai bai mas dilanti pasobra mi ta canta hopi pieza di hende. So mi ta gusta. Loke mi ta gusta canta pieza, bon pieza si ha. Anto e di cu mi no, laga nos ban asina aki. Y dicho y hecho, el a logra tambe. Ok. Pero bo ta tin, bo ta tin, bo sa ta den grupo tres tambe un tempo, Win? Sí, nos ta den grupo, grupo tres ta perfecto, no? Awor e guy, e guy, ta tin un guy, ta tin un guy den grupo 3 ku ta kanta eigenlijk riba mesun liña ku un guy kòrá. Ja, papi trankilo, sí. Papi el trankilo. Tampoko ta kanta mal. Papi tambe ta tin, sí, bèrdat, bo tin rason. Sí. Papi tambe tabata kanta kasi den mesun liña. Pero Jammer genoeg ku nan ku nan a para keto. Pero kiko kiko ta pasando awoki? Win, pero kiko ta pasando awoki ku bo no ta haña e kalidat di di kantantenan ni e kalidat di kansionnan ei mas? E kalidat di músika tampoko. Sí, papia bo. Ki ta pasa ku bo no ta haña kalidat di kantante, kalidat di músikonan manera di antes ei mas? Menki ta puntra esei. Ta bisa mi acaba bisa hoy, bo mester, bo mester, bo mester tin un tik, bo mester ta un tik nansé tambe. Bo comprende? Pasobra tin biaha cantante nan ta kere bo ta, bo ta, bo ta, bo ta bay canta, anto bo ta reza. No, bo mester tin, bo mester. tin un tiki nansé. Bo komo anto ora ku bo ta nansé bo tin bo tin bo tin algu den bo stem ku bo ku ni swapeer no por kit'é. Dios a nawe. E mi ta mi ta aki na un app ta bisa mi ku win ei kanta den dobleje tambe den pasado um, entre otros festival di tumba, no te acuerdas? Festival di tumba semper la kanta koro, sigur. Festival di tumba doblero den ve koro ku pero no kanta den den special combo. Pero un pieza so, ah, so mi ta den union combo ten ve. Anto Mi quiero bai laga nan doblero bin pidi mi pa mi canta cu nan. Ma canta un pieza, Que será, que será, que será. Pasobra doblero gusta cantante cu ta canta, canta alto, bo sa. Sí. Anto lo pidi mi, ma cos, pero no keda saca doblero. Ja, ok. Hey, ban pa, ban pa riba djadumingu awor próximamente aya na Rotterdam. Um, na mi bisa nos hendenan ku si bo mester bo kachi, bo por yama Talimania na 06 12 44 93 35. Um, mi ta ripití 06 12 44 93 35. Meskos bo por yama Uka na 06 43 40 0871. E flyer aki ta riba nos Facebook. E flyer aki ta riba nos Facebook pone. Mi ta be bolbe pone awe un bes mas atrobe te ariba, modo ku bo por keda wak durante e siman aki. Wing, nos ta topa djadumingu awor aya na Zuidpoort Events na Rotterdam, no? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Danki pa boso entrevista. Ta bon. Un placer. Nos ta bay invita bo e proximo biaha pa nos papia mas tantu. Cuida curpa. Cuida salud. Dame un chance di bisa, bisa Roger un cos. Si. Menki Royer. Dal bai. Mi ta mi ta apreciá Menki Royer sin fin kon ta bin stret riba nan. Sigui asina Menki. Danki mi ruman, danki mi ruman. Ok. De laatste, de laatste, be, de laatste be ku de laatste be ku mira Wing tabata ta na kantoor di gobierno. Un uh, colega di nos, Rignald Castablanca, si 40 aña of 30 aña ta traha na laga Wing bin kanta riba pista. Ole, ma mira mane un tres kwart dje muhénan ku ta ta den den fiesta e kai mane medio flou. No, no, pero amo kita oro, amo kita oro. Win. Pero, pero un otro ku Win, bo ta kanta ku un banda awor ki of ta solo bo ta kanta? Mi ta kanta riba pista, pero no si no si un banda ku yama All Star, pero dor di e covid ei, e ta para basta tempo awo mi no sa ke ta sigui pa papia ku e gai si, kantante Elcio, Elcio, Elcio Margareta ku Erna Margareta ku nan mi ta den front, anto mi a bel e puntr'é ke ke ta sigui, pasobra no tin kompetensia ke riba wòki. No tin kompetensia. Bo ta sinti falta di kompetensia? Bo ta sinti falta di kompetensia awor aki na Hulanda aki? Sigur, sigur. Sí, sí. Nos tin ku bin bek, nos, nos tin ku bin bek ku nos kama mas amplio jibe koki pasobra hopi hende ta komprende ku mas kompetensia tin, mas mihó ekonomia ta drai. Sigur, sigur. Ta un banda tin ta drai, basta bon ta sukses. Sí, sí. Nos ta bin bek, Win. Te despues. Nos ta papia. Tur cos bon. Ok, sí. Radio escucha nos, escucha nos. E tremenda entrevista aquí. Bon, bon, danki. Ok. Mira. Un dia. Vamos a mucho tiempo, amo. Hey, um, mi ta contento nos por conversar con un legendario cantante. Paso mi te quería, me bisa man, que amo que te pone opi en el flow. Como lago. O sea que mi ta llama, eh, Javier, de nos mundo di cultura, no? Ja, amo que, ja, amo entende, boy da, boy da bisa un, un primo di mi que tambe ta den, ta den farándula, Lionel Rosalina, nan tin explosivos que van. Nel ta contami ku boy a bisé un be ku win wake bon. Paso e ta bira un di e gainan di, di e kantantenan di mas estelar na Kòrsou. Kon mi ta bisa bo ki koe mi 25 aña pasá. Bo komprende? Anto mi ta haña jammer ku e gainan aki bo nuende ta skibi over di nan. Bo komprende? Bo ta dokumentá nan. Ke men doblere nan ta dokumentá doblere òf aki aya nan a dokument'é. Pero un tipo mane mane Erwin Koffie ki ta un hòmber ku mester ta dokumentá. Un gai manera e defuntu yam'é Nildo Martes, ta den un mundo di Valentina que mester ta documentá, bo mester documentá nan, set right. Bo sa, ami, ami, anto kina mi ta haci un apelacion na nos um, hefmen cu ta aki na Hulanda, mi ta kere Nildo Martes, mi so suma mira poco tempo na Tony Sherman, sa ke dje, ta un dje cantantenan cu sigur lo tin cu, lo tin cu um, invita un dia, anto mescos dune tambe un pen di aprecio, so e locual nan kende nan ka nifica pa Nildo nos. sa e mas, ruman. Como di? Nilo no tem mas. Nilo no, sorry. Win Coffee mi ke Win Coffee, si. Si, Ah, Win Coffee, si, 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 si. No, Nilo en verdad no tem mas. Yo amo Trevor op school kuné. Si, mi ta kere mester rekonosé un kantante manera Win, pasobra el a hasi hopi kos, el a nifiká hopi kos pa farándula i tin kansionnan ku ki ora bo pone nan toka, nan a kai bon. Si, si, sigur, sigur. Kansionnan ku bo no ta, bo no ta skapa, paso ki ora ku bo pone nan toka e kansionnan aki a dal duru, e kansionnan aki a hala atenshon, paso nan ta kansionnan ku no ta muri nunka, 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 nunka mas. No. Men di, No. ami ta bai, ami ta bai te dia 17 o men ki mi por invita bo ban ku nos. En a di si mi por invita. Sí, pero kòrda bisa mi ki ora bo ta bai, sí, paso pa mi sa di kual entrada mi tin gusto pa bo tra pa mi pio ora bo ta baila. Wala, pero pero ora bo bai, bo bai fiesta di Win Coffee like bo mester balia si. Eh, eh. No, si sabe no, anto Javier ta bai ku velga is kun bisimo. Anto como ta ko jump a jump. Ku sport. Ku baila, ku velga is kun tambe na pia. Anto ku sport. Hey, ja, biaje na nos bai otro programa di farándula. Talimara te junto ku mi biaje na den presentación. Nos tambe tin dos artista mas, dos di artistanan ku lo tin aki riba nan ainda, mi no sa ta kua di nan ta bini. Pero lo ta huntu ku nos. Djabièrnè nos a kombersá ku Ona, un jufrou ku mas rekonosí kuné te ainda, e ta keda pasa konstant den mi mente, anto simplemente pasobra no komo kantante so, pero pa su vlotheid, su dinamismo di papia i splika. Tremendo, ami gusta duna hende asina e podium, Te mendi mi ta spera djabièrnè awor nos tin dos mas sumamente interesante. M'a mira Reinira e vlog te na Afrika aya. Mi sa ku bo sa wak riba Facebook. Reinira e vlog. Si. Bo sa no mira? Komo di? Mi tende basta dia di dje. So ta na Afrika awor na Kenya segun mi e ta. Pero riba tur, riba tur di muzik, muzik mes? El a bai bishita su roots manera ta bisa. El a bai bishita su hende, su roots, nos roots. Renier a bai bishita, anto awor aki Renier ta na Afrika, ta keiru, mi ta kere ku e ta sali djinan bia aki banda, pa asina e por presenta den e tremendo fiesta kos ki dja dia diesshete aki. Wak mi ta mustra bo Renchi aki, aya na Afrika. Ta Renchi aki. Wak riba Facebook nan aki. Esaki ta dia seis ei el a ponele. Na mi wak si mi ta un mas di dje. Aya na Afrika ta mas potret di dje aki. Renchi ta riba un tour ta keiru, enton mi ta gusta e forma ke ta bin dilanti ke ta splika ta el a haña su roots, el a el a konosé di unda el a bini, anto ala Renchi, ala su mes, kanta un pida laga hendenan kanta. Ligi. Ok. Mi ta mas interesá pa tende di Renchi ta kiko nan tabata kanta ei. Lei Frank de Sint Eustatius dan tal. Sí, di Sint Eustatius dan ta, sí. Sint Eustatius. O sa ku ma topa un gai, un gai afrikano na Surinam. Gai gai di Senegal. Dochter gai ta ta, sa profesor, si gai ta ta den den e bestuur di konan di Nashon Uní nan. Mi ta bisa mi kuenta nos di descendencia di Afrika, nos hende preto gai di kui bo ta preto so. Bo keda laf laf. Ah, pero bo sa no echt e kos ku Rentje Gai di ku, di ku nama mira kai brother na Surinam yu Kòrsou, gai di ku amo drumi bo sa ta preto so. Bo sa ke te, ey, Javier, amo su planta man paden ta skur. Su planta man paden ta preto preto. Wow. Bone? Gai di kume bo san ta preto, na ku e san bin kume, pode ser 40, 40 uh, voorouders di bo, na por tanto. Awo, awo, Benki, di kon, di kon, di kon, responde mi kos ki el, di kon, um, poko di mi ta mira un, un kos, poligamia den pais ten, kada un por tin seis muher. Awo, di kin, di kon aki nan, nos tin ku kasa ku un muher so? Montaña ku nos ku bai nos roots, montaña nos ku bai nos roots bek un ratu, Benki. No, pero lo gai na laga africano ku su kos, E católico na bin hende blanco na bin mi bisa ta un riba un. Ku nan lag'é nos tur lo ta bobo. Sí, awor nos tur ta fiesta, awor ki sinta, awor ki sta sin gente, nos ta pa gente. Mi ta busca de post di Leo ate aki. Leo Sí, pone di Facebook poco dia na, en verdad, e aña bo ta mira ahí ku bo tambe ta, bo tambe ta, ta wak e kosnan. Sigur nan ta pasa aki aya, ate aki. Bo sa comprende ku ta un lugar ku ta bal la pena pa bo bai, no? Ke men e lugar africano, ne? Ke men Wak, Menki, wak pa bo gosa aki, Menki. Yeah. Menki, nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai kos. E nan ta bin ku ku bandera regenboog nee. Nos ta ban para pe kos aki menki. No pa nos, ami ta ami ta de grandi kaba e mucha yònnan ku ta bini. Pero net dat, net dat, net dat ku nos ta aki ta only watch him boy. Ai, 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 ai. Que cosa que te douche de programa aqui. Vou tá preparar um programa, o programa também é Ai, senhor. Hombre, mi Dios. Ah, pero, pero bo sa ku ma, eh, Dr. Moses a yega bisa mi ku el a yega mi traha na Afrika. Sí, Marilyn correcto. Moses. Sí. Di come e coi ta un, un experiencia único e ta. Ta un cos masha straño mes e ta. Ke men un ta di compara cu e cultura negroide cu nos tin aki banda nan. Ja. Así nos ta cosmea po. Totalmente otro. Ke men nan tin, nan ta biba huntu. Ke men un cos masha straño mes. El a traha na Africa como médico. El a traha na Africa, sí, como médico, sí. Sí, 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 sí. Pero ta ba, mi ta kere ta bal la pena pa bo bai lugarnan manera Senegal, pa como Sí, sí, bo Kenia. sa. Sí. Sí. Sí, ama te, ama te mi ruso di Zimbabwe. E nan bo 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 tin 18 aña mu ai ai ai. No a pasa. Ma yega di ma yega di hasi un test ni mi sa ko bosan sa je test am ke metro be. Kaminda bo ta saka bo DNA. DNA. Sí, mi sa ki bo ke menio. Ya metro mi mi ta mira kos mi dilante awor aki. Pero mi no mi no ta kòrda nomber awor aki. Ami tambe ta bin un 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 tiki ban di afrikani pero mi tin my heritage. Pero mi Sí, tin, sí. mi tin sanger aleman, mi tin, mi Ay, tin no, tambe, Yo so, yo so ta brua brua sua. Ay, sí, sí. sí, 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 bon ta, Yo bon so ta. bo bo ta mira to guamo preto preto, bo ta mira ku ta kanu bano mu chinês, bo bo ta keta, bo sabe ta su primo. Ami, ami sa ta ki mi sanger ta, ma tende Zimbabwe, bo bo tin 18, ami ta Zimbabweano mi ta. Kla. No bo Eh, sabe. no, Da, da putra. Da putra Mugabe di kon e no ta blanco. E di paso e único kos blanco que ta usa ta papel use. Como loke. E gai ta masha apart mesmo. Ah, bom. Apart mesmo. Você dá Ata dime aqui, ata dime aqui, vai aqui. Yeah. Sa e resultado di mi. Noordwest Sí, ah, Europa nai. Ja. Bij in Nigeria, anto 46 andere etniciteiten. Sí, eigenlijk, eigenlijk, het DNA die baby, bom me ni moe mes. Bo tin de de europeano que men. Ja, a mim bo bisa ki bo me sentir, pero segundo me seka bom tin, bom me sentir bom tin maar tin ni di un. Me me mira bo bo Ah, DNA. no? No, no. Quando quando me sintiendo? No, no, bo me sentir outra coisa. Mi Quando bo europeano no. Bo Sali mira mi Amsterdam nee, no. Ata ata bo mira man di Zuid-Americano e tambe, mi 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 abuelo di venezolano. Ah, tambe ok, na basca pior, no. E mi abuelo parte mama de venezolano. E pero el a bini Europa tambe. A mi No, está diciendo. esse é, bo ja, porta, pero eta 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 venezolano nasce na Venezuela, ta biba na Kòrsou, aki si otro banda. De un di esteegjes nan aí que nós conhece esse maki. Sí, amo, sí, amo. Sí, sí. Eh, bo sa, la, nos ta para que viaje nos mes programa nan. E site llama My Heritage. Pues nan My ta Heritage, myheritage.nl. Bo ta compra un cajita, anto asina bo ta bo ta hasi bo test. Anto ami tin un stamboom ku m'a logra trata ainda, porque ainda mi ta kiba kabia kuné, pasobra mi tatanan ki tabata 14 ruman ku mi, no ta fácil. Pero e kon mi ka bisa, nos ta para ke riba nos mes programa no bibia, men ki mi sa, nos ta papia sima aki ku Maruja Manuel riba otro banda. Ey, bo sa no, ta hopi kos ta pasa di otro banda ku nos no sa. Hopi kos bon. Makamba na ku otro banda preso no. Como di? Makamba na ku otro banda preso. No, pero, Pero pero nos historia mes di otro banda, nos no sa. nos no sa, no, ami, ami a keda masha, masha entusiasmá ku e señora ei. Sí. Señora ku Ah, tami pero masha wak. di otro Wak, banda ku tami ta sa. Pasa ta ku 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 Punda. Punda eigenlijk ta ta e parti ku ku hudiunan a okupá hopi. Como ne? Ke men den den salida nei. Como ne otro banda ta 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 inter e bunch ku tabata bin di Santa Maria, Banda Bou, ku tur eseinan ta nan ta ta bin akumulá den otro banda. I otro banda e kos di mas importante ta un hospital einan. Como ne? Bo ta tin skol, middelbare school einan. Ke men e ta un lugá kargá ku historia. Como ne? Maske ora bo tende hendenan di otro banda papia, nan ta papia mane Pero Dune Pero un cosa bo ta bisa un extra elan, bo ne, pero e ta e ta un Pero lugar ku tin historia si. Pero men ke loke loke ku mas a resaltá den kombersashon ku señora Manuel ta ku nos tin un persepshon ku ora bo tende di otro banda pa trai ref ta lugar di nos bisa ghetto, achterstand, noem maar op. Anto esei ta nos persepshon robes ku nos ta tin. Nos tin historia di área di ref antes ta shonnan tabata biba, ruman. Bo a komprendé? Anto e señor ya konta e kos ei tremendo. Pasobra hende bon, hende bon nan ta biba den stat. Hende bon nan ta biba den stat. Hende nan hende nan ku ta traha na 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 isla ke lugarnan ku ta biba na na banda abou ta den Colón einan ta tin por kas chikitu ku nan ta biba den dje. E bieunan ta konta despues den weekend nan ta bai abou bia riba bek despues nan a basha tur e kas ei abou traha winkel centro Colón. Sí, sí. Ke men hende nan ta ta bai amo ta traha na isla nan no ta ta bai bai Westpunt tur dia of Barbara tur dia. E ta huur un dje kas riba tres kuater eldo e ta biba einan den weekend e ta bai abou djabièrnè e ta bai abou bin ka bin ariba djadumingu atardi bek. No, pero tremendo. Ey, ban sigui. Ban sigui. Ey, bo sa tuma nota ku Evelyn tabata na Kòrsou, señora Evelyn Wever Croes? Sí, ma mira den diferente hende saka potret kuné den siman. A mira bo amigo Luigi van Heijten kuné di bo potret menki. Evelyn ta makamba, ta kon bini Luigi kuné? Bo, Luigi, Luigi ta Rubiano. Ah? Menki kisa poko. Ah? Luigi, Luigi ta Rubiano. Luigi, Luigi a nansi na Aruba ke mendi. Van Heijten ta Rubiano? Sí. Van yu Kòrsou van Heijten ta. Van Heijten ta drumi, man. Luigi a nansi na Aruba. Pero la feita pe saka potret ke muhé. Apo, wak ke amo ta hasi aki, Javier? E amo ta, e tin un Facebook. Sí. E ta, e ta duna tur tipo di komentario riba e Facebook. Pero kaminda un hende por reageer, kaminda bo tin ku plaats un opmerking, el a kit'é. El a kit'é, sí. Bo komprende? Dikon? Ke men ora bisa un kos nu hende no por kontrarest'é pasobra ta e so por papia, abo bo por reageer riba dje. Dikon? Segun segun mi su Facebook ta abrí òf boso no ta boso no ta? No, no. No. No, su Facebook ta abrí. Peggy, bo mi ta kere pasobra boso dos no ta friends ku otro, bo no por reageer. Boso no ta friends ku otro, bo por reageer. Riba mi Facebook. Kon bo di? Mi ta haña tur ora riba mi Facebook. Sí, pero su Facebook ta abrí, sí, mi mi por reakshoná aki. No, anto ora tambe tin un ko malu ku mi anto. Sí, ora tabo tin un ko, tabo tin un ko, un ko robes ku be. Nan mi, nan mi mustra bo mesora kinan pa nos, pa nos hendenan sa. Um, ate, ate, ate a saka potret ku un dama mas aki. Ate aki. Giselle. Bo ta mira bo, no bo por reakshoná. Esei ta ta koffie. Sí. No, pero di dje mes. Ah, di dje mes. Nan mi buska, nan mi buska, nan mi buska. Esun di dje mes. Dje Ok. mes. Esun di dje mes ate aki. Sanda mira asi. Ate aki nan mi wak. Bo por reacciona? Ate aki bo por reacciona? Of le tin mas ku un Facebook. Esei tambe tin. Paso ami Um, ta bisa mi reclamé, paso mai un Facebook di dje kaminda bon por reageer, bon por reageer. Bon, of ta wak el a pone, bo tende mi sa. Si gai ne ta gai no, masha skerp nan ta. Nan mi wak e pagina di dje. Pagina tambe bo por reacciona riba dje. Pero en fin, bo por, ke me importaba si nos tin un bida friends ku otro, bo por reacciona. Por ta si tambe tin, por ta si Facebook ta ta tene inana. Pero Ami con tal, mami, Kono, kono, kono mi ta reacciona riba dje? Ami ta dos kos ku mi tin masha hekel den na Facebook, tende nan ku ta pone nomber fictief. Sí. Bo komprende? Anto ku ku e e kuenta di kita e opmerking nan. Sí, Pasobra sí, pakiko sí. ta pone un nomber fictief? Pakiko? Awe mema ki tin dai un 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 kere bo bisti bo ku yama spiel den bo kara of ta kiko. Kiko e loke esei ta? Bueno, sa ta ken bo ta? Ki bo ta bin bo duna nun nun kosa, nun komentario asi? No, te sei, a mi sa ta ken, e tabata Berta antes ku nos gina. Mi mi aktivista mas claro ta ken paso, ta un palabracion ku nos tin riba esei, pero mi ta No, no, komprende pero pero wa, e no e no ta eerlijk, bo hoor, e no ta eerlijk lokual ku bo ta hasi, pasobra bo ta bo ta keda sin bisa bo nòmber, anto bo ta reageer bo hende ku si ta bisa su nòmber, di ke koi ta? Ora ke men bo bisa kiko ene na ben sa ta ken bo ta tin be para buska puntra be wak kiko no e ta korekto to ami ta tuma abri un di kita bo mi sor kita fo. Tu bo razon anke. Sí, sí, sí. Bo mi ta keda kada ken ku nan nan eskoho i nan nan um um ami sa ta ken toevallig speel ta pero di mes i no te so tin mas hende ku tin Facebook. Mas hopi mas hopi hende ta. Tin hende tin hende ku ta traha Facebook Anto nan ta manda un app bisa mi ta tal y tal den Facebook y ta, pero pa mi sa, pa evita cu ora mi cuena den, mi mi cue, bo comprende, pa evita e, e tipo di situacionnan ey, pero mi sa diferente hende kita nan nan Facebook nan cu no tin nan mes Oh, bo nomber. ta haña, bo ta haña cu nan ta, nan ta, nan tin un Facebook, nan tin niun potret di nan mes riba dje. Sí, nan gusta Sa nan ku nan mes. pensa, nan ta pensa cu bo ta bay cue cu potret mande Haiti pa nan hasi brua cu ne of kico, pero bo ta mira niun potret. Bo le, nan ta saka potret di pushi, bleki saldinchi, bleki corned beef, flor, mata, kiko, kiko, pero nan kara Pero mes. nan kara mes no ta mira. Ai sí, pero mafuka. Ey, rumannan, laga nos bin bek un ratu. Nos a nos a loop un beetje naast de gerei. Pero um, Kaartenpuk. enseñanza hulandes como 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 lenga de instrucción. Lenga de instrucción, sí. Es Kiko un te discusión. problema, Menki? Di Ah, kon bo ta pero koi, koi, wak. Ami, ami ta mari school, mo bai na MAVO. Ta school di makame ta ta. Ke men tempo mo bai mari school 50 aña pasá nan. Ta, ta, mi kier sa tambe ku un gai ku yama Kotse Buso ta pretu koló maron den klase nan. Ta tin tur hende blanku ta tin, masha hopi hende blanku na skol. Bon, ne? Despues Mario Strömer nan ki gai nan ta ta den klas nan tin ki mas alto ku nos ta ta gai nan ku ku nan hendenan tambe mester ta di middenklasse, ambtenaar ku tipo di kos. Pero lokual ku Rooms Katoliek Schoolbestuur ta hasi awor aki e no ta bon. Bo komprende? Pasobra bo ta trese segregashon den e komunidat. Bo komprende? Anto e kos ei mi no ta kulpa Rooms Katoliek Schoolbestuur asina tantu, mi ta kulpa gobièrnu. Bo komprende? Pasobra ta abo komo gobièrnu na dado momento tin ku bin ku un maneho ku tende sea nos tur ta bai hulandes òf nos tur ta bai papiamentu. Abo menki. Bo sa, wara, bo sa bon bon ku ora bo bisa e skol A ta hulandes, skol B ta papiamentu, bo sa ku tur mayor ta kohe nan yu nan manda nan e skol di hulandes. Bo komprende? Pasobra e skol di hulandes, siendo skol, e tin un bentaha riba e skol na papiamentu. Bo komprende? Pasobra e tin mas tantu aña, e tin mas tantu material, e tin mas tantu tur kos, e mayor ta ta kere ku e skol ta dun'é bon ense su yu bon enseñansa tambe. Bo manera ku no ta asina ei, anto anto Pier College no por ta produsí mas tantu mucha di havo, vwo ku Sint Dominicus School na Fuik. Pero mei lo ta algo lógiko tòg m'a komprendé, m'a sigui e e e kombersashon di e e persona ku ta pará na kabes di schoolbestuur. El a bisa ku ingles i papiamentu ta keda komo vak. Ke men, in feite, nos ta bai bek enseñansa ku nos haya antes. Simplemente papiamentu nos no haya serka. Mi ta eens ku bo ku bo ta krea un presidente awor aki paso mayoria skol ta na papiamentu, plotseling bo ta pone sinku skol, bo ta haya un reunion ku tur hende ta bai pa hulandes. Awor wara mi Javier. Pero mi ta puntra mi mes no, Menki, Kiko ta nos prerogativa? Nos ke enseñansa pa nos por sluit aan ora nos yunan bai studia. Awor si nos yunan ta studia den hulandes ku ingles, un ta mas mihó nos kuminsá fueu aki pa duna nan e idioma. Un ta bon tòg? Pero, pero wak, Ario, tempu bo bai skol no, e promé dianan ku bo bai skol na papiamentu bo papia ku Papiamentu, despues nan ta kuminsá siña bo A, O, C, Muur, Elsa, Ronnie. Sigur, sigur, sí, sigur. Papiamentu nan a papia ku bo. Pero bo a, bo a ontwikkel hulandes tòg. Bo komprende? Ora bo ta den tweede klas ya òf òf mitar aña ku bo a pasa eerste klas ya juffrouw ta bisa bo ga zitten, moet je naar de wc, etcetera, etcetera na hulandes. Awendia nos a krea un aversie kontra hulandes. Nos a krea aversie kontra hulandes. Ke men un lokutor ta papia na radio, e ta bisa telefon, e ta bisa despensami ku mi a usa e palabra hulandes. Sí, sí. Bo ne? Ke men e mucha di shete aña ku ta sintá ta tende radio banda di su mama, e tende un Ta hòmber mal bisa konfundí. enkele. Anto despues e hòmber bisa despensami ku mi a usa un palabra hulandes, bo pomp'é einan kaba. Ke men ora bo e skol bo pone un hèki su dilanti. Ke men ta pa malu bo ta hasié. Bo komprende? Ho, ora nan a bin ku inter struktura di papiamentu kinan, tur hendenan ku a mira, 90% di hendenan ka sali grita papiamentu ta hulandes, nan ta papia ku nan yunan na kas. Si, anto nan yunan ta bai skos pa papia hulandes tambe. Korekto. I bo ta mira e segregashon te awor aki. Ta p'esei mi ta haña hopi malu ku un sko, un, un Rooms-Katholiek Schoolbestuur siendo un, un instituto katóliko, bo ta hecha un baina asina. Si koe ta baina e ta. Bo ta krea segregashon den e komunidat. Pero no ta nan falta, ta gobièrnu. Gobièrnu se den maneho. Ku bo sa ku tin un lei, manera kos ku e lei ta kuater shen aña ta dura promé ku trese tot stand. Ku semper tin un kos ku yama lei di emergensia ku bo por introdusí para e kos ei. Ke men ta ku Jan Pierewit bo ta bezig ta papia, mi papia ku e kèns akinan. Bo san tambe ta bezig ta segregá e komunidat akinan. Pa ku manera pasobra dikon e keme manera ki Quincy Gilgori a duna un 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 ehèmpel klásiko di kon mièrda e e enseñansa ta na Kòrsou. E ta bisa bo ta na skol na Koraspègt. Mester la mand'é. Nan ta kit'é mand'é Sint Franciscus College. Pe por pe por a bai um, tumba, Ok. tumba. Anto e mucha e 40 sobranan ku keda tras, ki nasi ku nan? Ta lokual ku ami ta bisa tur ora, ami ta tin gana di por a hisa mi yu su klas kompleto den spesial onderwijs, ban huntu ku mi aki, paso al final m'a logra duna mi yu awor ke ta kaba no mbo, pero e sobranan ku nan a bisa na e momento ei ku no, un ta E bai logra sobranan mi awor. Si, e koi e koi m'a bisa semper ku el a duel mi awor, laga mi bisa esaki, wak, mi tin informashon, nos a invitá e e direktora di RK Schoolbestuur awe, pero na ultimo ora el a el a el a kanselá, e no algu imprevisto a sali, Nos a keda ku nos ta bai aserk'é pa un otro entrevista. Mi tin entendí ku e kantidat di mucha na skol papiamentu a kuminsá bira ménos, ke men e kantidat di inskripshon na skol papiamentu a birando ménos, anto mayornan ta buska pa skibi nan yu na skol hulandes. Ke men e ora ei, RK a mira un burakinan, of segun mi informashon, ami, si ta informashon mi tin, mi no sa ku ta sini e ta, kòrda bon ratu. Nan a mira un burakinan, nan ta bisa, oke, bon, bai abri sinku skol mas na hulandes, modo ku nos por, laga nos bisa, hasi e negoshi, pasobra negoshi al final skol ta, den e e materia hulandes tambe. Awor ta biña seka, e lokual ku Henry a bisa awor, nan, mi ta bisa un kos ku pa mi mes ta dùbel. Tu skucha mi bon. Mi, mi, mi honestidad ta pone mi bisa mi no ta di akuerdo ku Henry. Pero mi por komprende Henry si. Dikon? Henry, al final e mayoria no, mucha ku nos ta produsi na Kòrsou ta keda Kòrsou. Ta e minoria ta bin Hulanda. Sí, como la, sí. Dikon, dikon nos ta skohe pa e idioma kaminda e minoria ta bai i no skohe kaminda e mayoria di kas ku ta keda. E koi ta un balansa ku pa años nos no por yega na dje. Pa kolmo mi ta bolbe bisa ku ami tabata tei dia ku Alcalá a pone hèlm riba kabes, dos kaerment di Koyunga bai skol den Buena Vista bai introdusí, mi ta usa e palabra akinan sòri, e porkeria ku nan a introdusí di ònderwijs na Kòrsou ku yama skol di fundeshi ku ki bolbe ku tòrnu. E kos ei no a duna resultado na Kòrsou. E siman ka kaba ki mi ku Lio a bai e beurs na Utrecht i nan di onderwijs. Si bo mira kiko digitalisashon ta hasiendo den enseñansa, nos ta leu for di kas. Javier, mi ta hasi un pregunta fásil, Menki. Dokumentonan ofisial na Kòrsou den ki taal nan ta? Ate kos ei. Dokumentonan ofisial. Holandés. Godverdomme, wat hebben we het over? Sa- Want e Como kos ko- ei, Aba tra- ta kana pareu. Si papiamento ta esencial, e documento den holandés mester benta na afó. Awor bo no ta siña mucho holandés, pero bo ta bin tur kos ta holandés ora ta documento oficial. Di Aba kon tra, a tra mas ku 30 aña den gobièrnu na Kòrsou. Úniko hoofd van dienst ku tabata manda tur su korespondensianan na papiamentu ta René Rosalia. Niun Sí. mas. Mi ke tene koi. Mi ke tene Anto René Rosalia ta ta un hòmber ku tin dos diploma universitario. Sí. Anto hulandes. Anto besides of that e ta meneer di skol tambe, ke ta un edukador e ta. Sí. Anto ta fe djei el a sali. E ta Sí. ta e úniko hoofd van dienst ku tur tur korespondensia di dje tabata bini na papiamentu, nuende no ta tin problema ku. Awor parlamento pasa un moshon. Parlamento a bira lenga ofisial. Bo komprende? Ta p'esei el a usa e e papiamentu. Paso pa su politica di kantor en ta klap ku bo ta di un un sektor kultural bo ta manda bo kosa na hulandes. Ke men Sí, bo ta bo ta papia otro lenga. Ta p'esei ta ta hasié. Pero ora bo mira ora bo mira historia di di enseñansa na Kòrsou, kere mi kere Dios, ta p'esei mi tin hopi problema ku e lokual ku ku Rooms Katholiek Schoolbestuur ta hasi awor aki. Pasobra e ta trese segregashon. Wak, hopi mucha Rooms Katholiek Schoolbestuur a desgrasiá. Bo komprende? Ke men hopi, ta tin hopi ka pasa, pero hopi mucha a wòrdu desgrasiá pa e sistema di schoolbestuur anto skolnan katóliko. Lesa den historia bo ta mira, nan no kier a habri ni un middelbare school na Kòrsou, pasobra nan ta bisa hende pretu ta pensa, katólikonan a bis'é na Kòrsou, a bia den literatura bo ta mira ei. Bo komprende? Ami a bai skol na Johan van Waal bai skol, mi a bai skol na Sint Franciscus College. Ke bai na Sint Franciscus College ta skol di bario e ta ta, skol di bario, muchanan di Rooi Santu, Dominguito, Koraspèt, Seli Lora, tur ta ba bini skol. Nan tur e muchanan ei ta ta den padvinderij, nan ta ta na kor di misa. Awor aki ta ku bo ta biba den Jan Sofá ta braga pòt di so baña e skol na na Sint Franciscus College. El a bira skol elitario. Mi subrinanan, mi ñetonan ta bai skol elitario e ta. Bo kabesa ta bon. Ki a koi ta? Ki e ta? Ja. Tin colegio mesun kos. Un tin ni mucha den Maai mas. Na, na Johan Fumado. Un tin mucha den e, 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 e skol. Pero, pero, pero confia pero bo. Bai bai tin ta riba un vierpoot nan ta kanta. Awo menki, awo menki. Laga nos hasi un slag, no? Si nos kue e situashon di nos studiantenan ku ta bin Hulanda, mi mes ta mak vários mei akinanan den mi trabou diario af en toe ku mi kore stage. Bo ta mira ku nan tin un achterstand hopi grandi ku nan hulandes. Awor mi ta puntra, no kare bon shownan puntra mi ta puntra, ta makamba pretu mi ta. Na momento no ku nos bisa bo pais ta gericht riba universidatnan hulandes òf bai studia na Merka. Si bo mantené bo estudio na papiamentu so no, bo no tin un un kaminda hopi largu na momento ku bo kaba bo havo VVO ku bo ke bai studia na Hulanda òf studia na Merka. Wak, wak, Ari, ami no, ami ta eskritor mi ta, mi ta eskritor, mi tin, mi a skibi vários buki mi a skibi. Tin papiamentu ta un lenga e ta pober na palabra. Bo komprende? Sí, vooral tijdennan ta ketu. Pober na palabra. Segun mi papiamentu tin 30 mil por ta 50 mil palabra e tin. Bo kohe un lenga manera hulandes, ingles mi kier sa tin 350 mil palabra. Sigur, hulandes tambe tin hopi. Esei ta nifiká ku pa e telefòn akinan ingles ta bisa bo 45 kos i yu Kòrsou bo bisa bo dos. Bo komo ke men ta nifiká ku bo tin un achterstand. Foral ora ku bo yega riba nivel medio, nivel haltu, nivel superior, nivel universitario. Sigur, Benki, sigur. Bo no por hasi, bo no por hasi nada na papiamentu na e momento. Òf bo tin ku kopia spañó pa bo hasié. Sí. Bo komprende? Anto esei, esei tampoko e, e no ta bai. Bo komprende? Pero bo por usa e papiamentu komo vak na skol. Ke pa bo siña mucha ku pa e protehá e lenga ku tur eseinan. Pero no por ta asina ku un mucha, por ehèmpel, un un ñetu di mi ta bini fe Hulanda awor aki, si e ta den de laatste groep, e ta e tin ku bai mavo òf e tin ku bai havo, e ta haña twee pa papiamentu, e ta keda sinta. No importá nunka. Bo komprende? No importá nunka. Bo Universidad di Antillas, ki na ki idioma nan ta duna lès? Hulandes. Universidad di Antillas. Hulandes ku ingles. Awor, ban wak, na mi wak, pa nos finalisá e, e, e diskushon aki. Um, Okay. Parlamento a pasa un moshon um, dia 8 e idioma papiamentu ta nos idioma materno, idioma papiamentu tambe ta idioma ofisial rekonosé komo idioma. Idioma papiamentu ta wòrdu usá den Parlamento di Kòrsou. Ta importante pa pueblo di Kòrsou komprendé nos leinan. Tradukshon di nos leinan den nos idioma materno papiamentu ta para pa emansipashon di un pueblo di Kòrsou. Parlamento ta disidí òf ta disidí pa urgí Parlamento di Kòrsou pa tur lei di Parlamento presentá i drenta na vigor entrante 2023 wòrdu tradusí na nos idioma Papiamentu dentro di dos luna despues ku e lei wòrdu publiká. Subi e pòst di presupuesto di Parlamento di Kòrsou kuater tres bintitres, vertaling en ver. Esaki na vertalking, vertolking, um, ku 30 mil florin sakando fondo for di restante di otro postnan di e presupuesto di Parlamento di Kòrsou. Esaki ta un moshon ku a pasa um, e siman aki den, den Parlamento. Um, laga mi bisa bo un rato sini ken ta esnan ku a vota p'e. El a pasa wall to wall. Mi ta mirando ku tin 16 hende den Parlamento. No, mi ta, sí. 16 hende a tin den reunion, pero 14 a vota, e dos na otro no a vota. Porque nan no tabata te ora di votacion, pero e mocion aki a pasa wall to wall. Ke mende e discusion di idioma aki lo keda riba mesa un rato mas y nos ban spera wak ki dia Parlamento ta ehecuta e mocion cu nan a pasa aki. Okay. Pa Ja, duna pero, balor. pero, wa, koi, koi, dota me tu, wak, atrobe, e locual cu Looms Katholiek Schoolbestuur a haci, gobierno mester interveni den dje mesora. Bo comprende? Bo tin ku skohe pasobra pasobra wak kiko ta hasi Hulanda su enseñansa interesante. E mucha ku studia lei na Rotterdam no, e no ta otro for di ora e studia lei na Tilburg. Sí. Bo comprende? Na Merka esun ku studia na Harvard ta enteramente un otro nivel di onderwijs e ta haña ku esun ku a studia na un universidat privá un kaminda den Miami. Na Hulanda no tin e pantomina ei. No, na Hulanda ta gelijkwaardig. Kos ta reglá pa lei. Si. Ke men na Kòrsou, na Kòrsou, mi no tin mag di tende ku Ensi Girigori bisa ta na skol ku rèspèt na ki tema den skol i ñawe pa e por a bai havo vwo. E kon tin mag. Ke men ora un gobièrnu, ora un gobièrnu pèrmití un kos asina ei, ta pasobra bo tambe ta bezig ku segregashon, mesun kos ku schoolbestuur. Pasobra bo tin ku skohe, pasobra e mucha, nos tur ta papia tokante e mucha su lenga materno. E mucha ku bo ta mira di kuater, sinku aña ku bo pone un chines para dilanti di klas, despues un siman e mes a kuminsá papia chines. E problema no ta e mucha, e problema ta e instruktor. E instruktor, ya mi debe bisa. A pesar e yama lenga materno, pasobra bo ta haña un mucha, su mama ta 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 yu Kòrsou, su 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 tata ta venezolano òf su tata ta chines, e ta papia tur dos lenga. Bo komprende? Awor ta ki falta ku ora e bai skol, nan siña hulandes, e por papia hulandes. Ta ke koe ta? Ke ta? Su mama ta makamba, su tata ta yu Kòrsou, e ta papia tur dos lenga. Ami tin yu makamba ku ta papia tur ingles, ku ta papia tur dos lenga e ta papia. E ta papia ingles, e ta papia papiamentu. Su mama ta ingles, ami ta yu Kòrsou. E ta papia papiamentu, e ta papia ingles. Ke koe ta? E ta papia hulandes tambe, so e sa ku amo makamba. Ke koe ta? Mengi, ta kuantu yu boso tin anto? Sinku, seis, nèg di tin, kuater, sinku muhé. Awor, laga mi duna esaki pa nos finalisá. Laga mi duna esaki pa nos finalisá. Mi ta bai post awor aki den komentario un investigashon ku a wòrdu hasi aya na Boneiru relashoná ku maneho di idioma pa Boneiru. Wak kaba nan ta hasi investigashon? Ta sabi ta bisa ku. Mi a post awor aki, maña den siman aki mi ku un persona tabata papia riba e topiko aki, ke mende mi ke pa nos hende nan wak e. Anto asina e nan mes saka nan mes konklushon riba enter e investigashon aki. Anto mi ta kere ta bira un diskushon ku lo bai keda pa algun tempu mas den nos komunidat, pasobra nos no ta kla ku tur kos riba e tema aki. Nos ta bai keda invitá nos e direktor di Schoolbestuur RK pa asina nos pon entrevista kuné pa sa mas detayes kon bin nan a hasi e eskoho aki. Nos ta bai próximo tema. Nos tin un invitado ei. Men que abo tambe, bo conoce wega di kobamento di abas na Kòrsou ei, kobamento di grijs na Kòrsou ei? Mira, den si moe gaina tin problema ku kos, nan ta ba, e kos bo tin ku wak masha bon no. Se gaina ta bezig ta ba seru nan. Sí. Ku ku kosnan ei, bo komprende? Djis ki bo ta amigo di tera ku amigo di laman ku tur hende na riba bo lomba no. Amigo di Ami, ami fierno, ta pensa tur di bai amigo di lanta, ami ta pensa di bai lanta un shon ku yama amigo di grijs. Si amigo di Grace. De que Amigo di Paso tin caminda, tin caminda nan te ame koi Grace macho no, bo ta Grace duro. Sí, Como no? sí, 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 Como sí. un Sí, pero, caminda eh, eh, nos, nos tin un experto den studio. La, la que No, pero, wara, wara, mi, eh, mi come introduce, mi ke sa un kos no. Kiko nos a hasi ku e Grace macho ora nos a koba pa tra parkeerplaats di CMC? Bo ta kòrda e diskushon ei, Mengi? Ya, pero koi, ta Grace ta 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 Kita ta tanto? Klenku, klenku no, klenku. An klenku, anto ki nos a hasi ku e klenku ei? Por ta den kurai kas di kalke na Jan Sofat of den Bragapoti. Wak introdusí Richard Gerard huntu ku nos gran señor Gerard, kon ta ku bo? Nos no ta skucha bay. But Bo mic ta será. Bo mic ta No, e ta mustra ku e mic ta abrí, pero nos no ta tendele no. Mi ta lag'é ba subi bek. Wak si ora e si nos poñele den studio. Nos ta testa yera ta koe bai bon bon. Si menki, una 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 klen ku ta den kuya ken ku ta na Jan Sofat? Jan Sofat ku Jan Ata na ora na bo ta kora e barku na na barkunan di di fruta ei ta tin ta tin marmer mi kier sa. Bo ta kora e koi? Si, si, si. Hola. Mi kier sa, mi kier sa. No, no sigue mai mas leu si. No bai. Marmer te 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 mi kier sa la pera kaminda mi kas. Sí, Kya pero kya meneer ku tabata Akue, bezig? akue. Kya meneer ku ta bezig ke kos um No, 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 pasá no llega na mi partido. Zero Si no July. bisa, July Ya ta super ku ta persiguí e kos ei, sin e por a bin kla kuné. Na akue. Sí, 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 sí. Eh, men, a men, ke pasa bo partido? No, no, mas papá porque de marmer ya comienza a tembla acá aquí, comienza a llega, cruza calle, llega na na calle verde, comienza a cruzar, entonces me tapare cosa gelijk. Ah, maar So, maar mi opa a anda partido. Maar tene den si mai nan ta bes de kuri tre mimi. Bo sa men ki tin hopi kos papia. Maar bo abo tene nada. Ayer mi a na radio ku na punta Gerard, Gerard ya ta pro kobo. Riba un punto ya ta pro. Wak, wak, wak. I sinal bo ta ei? No, amo, no, no, no se entende bo. Ta kiko a pasa wento? Nos a testa yedi bon bon. Nos test ta bon bon. Ata su mic ta será aí. Awor m'a bie. Ok, awor sí. Awor, no, ta bo mic, ta bo bon. Kla. Hermano, feliz anochi. Feliz tarde, siga bo. Bon bini, siga nos den programa. Um, pa nos ta, pa, ta un placer pa timbo. Laatste dia nos ta teniendo basta kos over dia bas, ku basta dia, ku kos aki to. Nos decidí invitabo den programa mirando ku e kos ta koyendo un rumbo poko straño. Mi, mi ta ke primeramente bo splika ta ovi kiko nos ta papiando, kiko ta dia bas pa hendenan ku no sa. Splika un ratu. Bon, bon tardi, bon tardi na Javier Kras, na abo mes, am Harry, anto na Menke Roy tambe parlamentario. Bon, ruman. Ex parlamentario tambe. Anto ta tur bo yentenan. Danki pa invitashon. Ami ta den mundo di heavy equipment, ke men di ami na 2005 nem a kuminsá. Anto bon, ora mi a drenta na kaminda, la mi kon pidi nan, bo ta mira ku preis di diabas a wòrdu bentá bon kaminda. A wòrdu bentá bon kaminda, anto diabas bo ta usa el pa bo yena fundeshi. Un hende ta koba su kas, su fundeshi, pa e traha su kas, e mester di diabas pa yen'é. Obia, si ta depende na unda e ta, e mester di diabas pa egalisá drecha. Kiko ke bai hasi? Ta bañ'é ku diabas. Gobièrnu tambe ta tabata us'el pa kamindanan, despues nan a kambia pa bai kalksteen, pa nan motibunan, paso nan ta bisa ku e kalksteen ta mihó ke diabas enzovoort, pero nos por papia riba eseinan tambe. Anto nos a yega un kaminda ku, bon, ora bo a den a drenta den merkado, tiki tiki bo ta mira ku si bo kumpra e diabas serka un hende, kasi bo no por kompetí ku e preisnan ku Bijvoorbeeld proyectonan grandi ta cumpra e dia bas p'e, e prijsnan cu nan ke paga p'e. Anto bon, ta tin caminda tambe, estima lanta, anto nan a bisa cu mester stop cu cuemento di dia bas, plus ta tin e cuenta di shushi. Bon, despues esey nos a lanta un organisacion, pasobra nos ta tin protestanan caba na landfill, caminda nos a protesta over di e gasto ta mucho hopi pa e ciudadano, Señor Ben Whiteman tabata e tempo ey. El a konsehá nos lanta un kooperativa, pero bon, a lanta un un asosiashon o nos yega serka notaris. Entonces asina nos a kuminsá ku e lucha. Nos a aserká domein ku ta na WTC bounan, nos pidi un afspraak pasobra si bo ta bisa ku nos no por kue, anto e ora mester un bini mester bini un solushon. Ok, ok. Asina nos protesta kuminsá. Pa pari na orado Richard, Richinel, paso ta bon pa nos por um, komprendé otro bon. E dia base ei ku bo ta kue per kup ei, Unda bo ta kue i kiko bo ta paga ora bo kue? Bo ta kue habri yega bo ta yega den un mondi na un seru koba sak'é por nada, anto rebendé òf bo tin ku paga pa sak'é pa abo rebendé? Kon e kos tin ka den otro? Pa nos Wak, muchu bo un bista. bo por bai seka hende ku tin, anto bo ta kumpra, bo ta kumpra seka dje, bo tin paga p'e, tin kaminda ta sinku florin, Nos yega na un bay, anto bo ta paga p'e, tin kaminda seis, Newport laatste ku mi a bisa ku ta ocho per kub, pero nan ta papia di metric ton. Anto bo ta kumprele, anto ora bo kumprele, bo tin ku buta bo transport riba dje, anto bo bo himbele pa e esun ku a pidi be. A pidi be, ok. Ok. Anto e nan bo ta haña bo ku si e prijs ta benta abou, vooral mi ta bai bek na proyectonan grandi ku ta pasobra e nan ami den mi konsepto si tin hende ku sa otro kos nan mi bisa a mi splika ora ami a nota e kos mi ta mira ku tin nan e kos ta pasobra tin hopi hende ku sa mas ku mi ami ta mi ta pas komo kei ku mi ta un tiki yòn mi ta dje yòn mas ainda tin un par di mucha yòn ta biniendo pa trai ke men e problema si no solushoná ta keda un problema ke men mi ta verwagt di ministernan konserní pa nan por tuma akshon anto pa solushoná pasobra si bo kumpra e kos ku preis Bo no por bendele baraba so bo tin bo transport kostonan tambe bo tin bo ta deribei. Bo komprende? Anto manera mi ta bisa ku ta den e proyektonan grandi manera mi ta mustra ei, e nan e kos ta bira mas un konflikto pasobra pa mi ta ela ku bo e proyekto ta kumpra e koi pa dies, shete, koi a bai te seis ora ta hopi hopi dia bas koi ta pone un guera aki for aki masha robes mes anto e koi ta bin kita mente trabou for e otro tambe ta tur e koi ta fomenta problema den pais ta mi ta kere ku e kuerpo polisial nan mester ta na altura ku e koi ta fomenta problema. Anto, si mi bai ku e proyekto ei, bo no ta sali for e prijs. Bo no por gana nunka, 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 nunka. Pero tin un prijs mará, e tin un prijs mará na dje ku gobièrnu a stipulá, pasobra hopi kos tin prijsnan stipulá. Tin un prijs stipulá, esei ta uno, anto dos di Chanel, mi ke pa bo kontestá mi esaki. Ta bèrdat ku tin pa nos a mira cierto fotonan cu tin cierto camindanan hendenan mes ta bay saca di abas nos bisa coba saque por nada anto bende klopt het of klopt het niet? Si, nos sigui na. Si, ta bèrdat, e ta bèrdat ku bo ta yama ki situashon. P'esei mi ta bisa bo, ora e kos a bira kompetensia inhustu pa bo pa bo por drai, bo mester, bo bo tin ku buska moda di pa bo yega na e dia bas. Bo komprende? Anto ta, wak, tin un kaminda tambe, ora gobièrnu, ah, esaki tambe tin bisa, bo a puntr'é. Gobièrnu tabata tin e koki bou di su mando un tempu, ta asu ke ta doei, anto e tabata bende bo tres selu pa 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 kip. Anto bo tabata sali, bo por sali un tiki mas mihó fidje, pero despues ku nan a laga den mano di partikulir, E kos a bai loop uit, loop uit, mi ta kere sigur. Mi ta bisa kere pasobra mi ta bole para riba ku tiene ku sa kos mihó ku mi. Pero tin skondemento di informashon den pais di ku Dios ta bas. Amas mi bes, mi tin basta informashon ku mi por papia, pero mi ta pretende ku mi, mi ta pretende ku mi sa tur kos. Einan ta tin tres florin, anto despues el a bai den man di partikulir, anto bo ta mira ku e kos a loop uit tiki tiki. Anto bèrdat ta yega un kaminda ku bèrdat. Si bo no por gana e bet, bo no por kumpr'é. Pasobra esun ku ta bendebe, Eri bo ta ei? Si, esun ku ta bendebe, esun ku ta bendebe, esun ku ta bendebe ta para afó, para afó, limpi limpi tras su sèn, bendebe e greisi. Bo ta, abo ta kiba tur bo trùk, kore un dia bas, ora bo kumpr'é. Ke manera ora bo kumpr'é e dia bas segun hende, un tersero pa bo bai bende un kliente, ku asta riba proyektonan pafó aki tambe, Mi esun ku ta yena bo no por e ta para pafó limpi limpi tras un nobenta elu per truck abo ta bringa ku bo dump truck mal kargá ta buska pa kiba den kabesera di habitatnan aki anto pa un tiki sèn pasobra bo ta benta mayoria na gasoil abou mira aki ke men di e nan e ku a sinta anto di mes e ku a fomentá baimenti baimenti mondi ke men di tin kaminda tambe bo tin abo ku otro senarionan. Pero bo sa, mi ta kere ku señor Cooper ta mester tur tur e senarionan. Anto ta bon, ami a pone mi mes a wak ben bai n'e issue ku tin aktual. Ami a haña un proyekto, anto kaminda e meneer ta tin mester dia bas. Anto esaki ta mete issue. Ora bo tin un proyekto, bo ta buska moda di kuele e kaminda mas seka ku ta posibel pa bo no bebe hopi gasolin gasoil abou. Ke manera e meneer a bisa mi e tin mester dia bas, mi a wak den mijn maskapei, ku ta pasa ta Sanders. 7 kilometer mi ta kore pinan pasobra mi tin tuko kontá. Anto bo ta benta 15 el di gasol abou. Ora e bende mi e prijs ku el a benta riba mi hinka mi den un huki kual mi a tuma un tiki pasobra mi tin mi motibunan ku mi a tum'é numa ma mi a hala abou numa. Bo ta haña bo ku 16 bia 11 ta 176 esei ta na bo ta haña p'e. Ora mi kumprende mi a maskapei mi ta haña Bo ta paga 128 p'e. Despues bo kita 128 fe di e 176, bo ta soba 48 florin. Ora bo kita bo gasol de 7 kilometer, bo soba 33 florin. Bueno, tu explica mi ku ta po bo entero un dump truck di 100 mil lelu, ora bo yega duana si, dal nan ka dal bo basha bou ku ta por ku ta kos millonario bo tin, enzovoorts, enzovoorts. Ke mende e den e problema ta sinta. Anto ta p'esei ama propone na gobierno, kual mi tin kartanan tambe manda, pasobra mi a yega manda kartanan pa diferente ministerio, Ma e yama pa parlamento tambe. E ma señor Menke yo tambe lo sa di e karta ei. E kos ta sinti ki tenshon, pero ya, mi ta tin ku hasi mi move mi pielnan. Ke men di un kak mi ta wak un kontento señor Menke Roy tambe komo parlamento, pero nos ta yega nada. Ke men di, ke men di bo ta yama ku e situashon ku ami a pone mi mes awaki. Pasobra mi tin e proyekto. Ami no a bai mustra dede riba Henry. A mustra dede riba mi mes. Ami tin un situashon awaki ku ta saliendo fi man. Mi a pone señor Cooper na altura, e ta ta afó. Pasobra koke tin un siman ta bezig ta bai ke mi tin mane un shete dia ka wak mi kasa ta bira un dies dia mi ta bezig ke meni koe ta asta molestia pasobra mi ta keda riba stress ke ta bai. Ora mi Awo, señor Gerard, nan nan puntra bo cosa. E pregunta ei ta e e e e rode draad ku mi ta yara den app awor aki. E dia bas ta hortá e ta, mi usa e palabra bruto asina ei, of ta por di un hende legalmente kumprá. Pasobra te Pregunta ma cabeza wey. Ma cabeza. Pero ku e dia bas ta hortá? Sí. No, wak. Ami tabata den Sanders. Mi ta den Sanders, ma un project i den. Nos ta bin bek nan. So mi ta mi ta komandé ku ken ka nos ku ta nos ta horta, ku ta nos te bai bad boy nan. Ken ta horta? Nan ta nan ke tila nos ku ta nos te bad boy nan. E kos ta ku pa kumpr'é no ta problema. Solamente ora mi bisa bo ku e kos ta kosta ochenta florin na Mei Maskapei, bo tin ku kòrda ku bo tin ku buta bo transporte riba dje pa bo yega serka. Sete di mes, sete di mes. Si mi kuele na Wakawa, kual tin tereno ku ta bende, tambe bo tin ku paga einan, asokuta ta seis florin, ta tin kaminda tin partikulinan tambe ku ta menshoná, pero E kòp baha pasobra ya tur hende a kuminsá move riba nan mes anto e konta de ta duna p'e tampoko ke men di ta kumpra pero e kos ta bira molestia pasobra mi tin mas yega un buraku grijs mes tin no mi ta aki na wak ke men tin e senario di e kos ke men ke kos a lop uit pa motibu ku ora gobièrnu a saka e kos for di su man. Ora nos a sinta ku señora Zita, señora Zita tambe a bisa mes tambe, pasobra mi tin e dokumentonan akinan, ku e no ke tuma e bo ta sinti ku nan no ke tuma e kos mas di nan, pasobra e kos tabata un problema pa nan tambe. Un manera ke men di tata un problema pa nan, nan a saka e kos lag'é di man di partikulier. Anto ami a buska informashon pa mi ta el ku bo stan kiko tabata e lokual ku tabata tin promé, anto di konta kinan, pero Nan ta blos con informacion. Por ta abo lo por primi como prensa pa saca afó. Pasobra ta tin algo promé cu tabata tres, despues el a cambia, mi no sa cu el a bay el a wak haci como como un ley cu nan a cambia lag'é den man di particulier. Otro cu nan abi man lay cu e bay afó, esun cu ta esun cu ta mas fuerte ta gana. Esun cu di cen ta cumpra su cero, e ta bende ta tra cen. Pasobra wak ora bin hopi cube den wega, bo mes por cuminsa conta no. Ora bo bin tin proyectonan ku mester di, tin proyectonan ku mester hopi hopi kip, 2000 kip o mas tantu mes, proyectonan grandi di dok, koe manan ku ta na gebouw na na Ria Noord en weg, bo yama proyectonan di hopi di abas, bo mes por konta, kuminsa konta menos 5000 kip ki na ochelu kuantu senti na wet. Awor, si ta kue, si ta kue ta kue trese nanan, mi ta laga esei pa minister di finansas, Anto pa minister di finansa kuminsá hasi berekening wak ku e kos ta. Awor aki mi sa ku e no ta demanda di gobièrnu, ami no sa, pasobra Sebi tambe a yega i señalá ku tin un free for all den koe. Tur dokumento mi ta warda, pasobra mientras tanto mi ta den afe kuerpo, mi ta bringa den kaminda mi por, pero den un kaminda mi tambe kuminsá yega riba e banda pa bo biba, pasobra mi ta bringa mi so. Awor ki ta e solushon pa e situashon aki? Ami ta proponé den kartanan ku mi a manda, gobièrnu mes tuma e tuma e bèk anto regul'é. Un di e esei ta un opshon. Mi ta bisa ke si. Anto Pero kon ora ora kon ta si regul'é bo tin un tereno no abrí ku bo yega ku e diabas ku bo a saka number op anto abo ta bai Nieuwpoort bai kumpra di bo ocho euro anto ami ta bai e number iets wa kaba bai saka di mi por. Kon bo ta si regul'é algo asina? Bon esei ta parti. Bon, esei ta parti, e parti handhaving, e parti handhaving, anto ora nos ta sinta ku señor Jairo, tin manera ku nan ku a bisa ku nan por kontrolá esei pasobra e parti handhaving ta kuminsá, anto awor aki tin diferente komunikado ku a sali, ku señor Cooper mes a bisa ku e ta bai baku man fuerte, mi tin nan dia shete laatste a sali un komunikado, tin kaminda, tin kaminda apuntá kaba unda ta permití pa kue greis. No por permití ku e mente ke bay di forma indiscriminá. Laat mi bisa mas awor aki. Ke meri, pero ora mi mira esaki, mi a yega mira un di bosan wal tambe mi a komentá den dje paso ta bisa una tin pero kuminsá señalá no ke meri si ta mei mas pei tur hende tin bai kue. Anto e ora tur hende sa ku ta djei bo di abas a sali pa bai Westpunt, un voorbeeld. Oké, Of si ta ke kos aki ta? Ke esaki ta? Juist, Javier, mi ta bisa bo. Esei ta un, mi ta kere ta un kobamentu ku ta tin den un, un, den un playa, den playa pa bou. Mi ta kòrda, mi kasa mi sa ku ta den Jeremie pa bou, ta un kobamentu, mi komand'é ke koi mi ta tende, e koi ta fiòrda, e koi ta sin pèrmit, ke men di, ta hendenan ku sèn a drenta basha, ta hendenan ku sèn a trobe, pasobra ami un pobre ku un basha, un por basha tantu clips ta bos ni. Pero ora e ta tin un trio ku mester la kuena si, tòg? Bon, semper tu hende ta e job. Semper tu hende ta e job. Ke men di, pero e koi ta mi ke mas klaru di dia, mi ke men di, guarda kosta ta kore riba kosta na mira ku nan ta bati baranka kibra i bou ni. Ah, mo, ku kiko, kiko nan kibra koi asina? No, e koi e koi no ta e koi no ta kibra li asina, e koi tin un par di dia aan de gang. Pero ami, e koi mi ta laga nan pa e ministerio di handhaving, pasobra nan ta riba nos, pero ora hende ku sèn, pasobra mi ta bisa, ora hende ku sèn Ora ki sèn ta mama señalá un situashon wor aki, si bo lesa e komunikadonan, e konan di amigu ke sea, bo lesa tur, bo mester ta mira ku ora buska kontakto ku meyo, pasobra mi a bis'é, ami tin un situashon ku e meneer no ke kumpli dia basa aki den, e ke pa mi bai busk'é afó. Anto si bo duna mi djesun florin ku ni afó bo no ta sali for dje, Ku nan lo ke duna mi chèns di mi bai buska e afó, m'a disidí ku e den mes. M'a yama nan bisa nan ku e kos no ta bon. Ke mei ta dunando ye number pa bo yama ora un kos ta iregular. A m'a yama, m'a pone minister na altura, el a bisa mi hasi kos públiko numa. Mi di ku ami lo preferá pa e kos ta tòg mas den skondí. Anto mi so mi sa ku ta un proyekto grandi, ku ta tin wowo riba dje kaba poko dia nei. Ke mei di Lo m'a preferá pa medio lo bini dokumentá ki ta pasando, bo ta pasa informashon pa señor Cooper, ku ta minister, anto nos ta handle koe. Pero ora mi ta den un nau, mi tabata den un nau, anto amo a bisa si, anto di mes e proyektonan, doñonan di proyekto pariba ta amo a bisa nan, si boso a sigui hasi felu, mi ta bai públiko ke kòk. Pero, pero ki fafelu nan ta hasi? Nan no ke paga bo e prijs legislativo di loke ku bo ta bini kuné, nan ke paga bo boy prijs. Sí, e ta korekto. Sí, boy prijs nan ke paga. Anto bon, ma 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 tum'é, pero mi tin motibu ku ma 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 keda ma alabá un kaminda numa. Awor bo sa, bo sa ki mi ke sa, Mengi, bo sa yegi diskutí e kos aki den pasado den parlamento ku bo ta kòrda, ta un kos, un tema ku ta biba den komunidat di nan. No, no. No. Wak, mi ke bisa, mi ke bisa. Mi ke papia tocante dje aki aya, pero wak, e e locual cu cu Gerard ta bisa einan, ami ta un pregunta mi tin, cuanto tempo mas nan por keda saca diabas? Anto esey ta un ke men bo mester haña cu problema cu hendenan di di medio ambiente. Anto e di dos cos ta cu ta mester mester diabas pa traha tur cos. Paso ami a biba masho biaha na Hulanda nunca mi mira nan traha un cas cu diabas. Wak, nos por papia, nos por papia, nos por papia ku bo bai otro kosnan den futuro, pero wak aktualmente ta basta esun ku ta usa na Kòrsou. Pero kuantu tempu mas, kuantu tempu mas bo por bai kuné? Wak, wak, mi konosé, mi konosé, mi konosé ámtenarnan ku ta a duna konseho ku bo mester eigenlijk pa bo no sigui kibra bo serunan tambe. Bo ta koba, bo ta koba buraku, saka grijfi dje, anto bo ta yena ele ku ku grun, anto bo ta traha un sistema milieu milieuvriendelijk. Bo komo neke men di tin konsehonan ku a wòrdu duná na tur gobièrnunan, pero tur hende nos ta bringa kontra otro. Na mi puntra, na mi puntra asina aki, Menki, pariba di mi yu muhé su kasi no, nan ta trahando un un shopping mall masha masha grandi mes. Ami ta fon ku heru mi ta mira. Fon Sí, pero ku nos heru. sistema Anto ta otro, no? nan a basha abou, basha beton, ora nan a traha, nan a koba. Mi no, manera bo ta bisa, mi no a mira dia bas, mi no, mi no ta komprende dikon den 2022 e koki por ta tumando lugar ainda. Mi ta Bon, bo kòrda ta mi tabata na televishon den añanan 2015, mi a hasi entrevista ku un kontratista ku a bin for Hulanda, ku a bin traha kasnan di foam den Zapaté. Bubu Yerba, ku ta ku nos konosé aki riba nan, a traha un kas na Sede Kandela ku material di resiklahe ku el a haña na landfill. Ta dikon si e tene si por sobrá no por e ori? Wak, ta posibel bèrdat, pasobra tin man yega ta pa un opdrachtgever tambe ku a yega traha kas pa un mucha muhé asina den Grote Berg, ku tin e posibilidat pa bo kambia e maneranan di traha. Kamba e konekta ku nan bèrdat ku por sigui bini, pero pero aktualmente dia bas ta keda un issue ta pasobra ta tur hende a bai na esei. E men di bo mester un tekening ta pint'é. Wak, asta bo por traha bo por traha renbak bai bo kas pa bo no mester yena e bounan ku ku dia bas. Tur eseinan tin, manera kos a subiendo ke men tin mas posibilidat. Pero awor ki ta usando dia bas, te ainda manera mi ta bisa den wegennan tabata usa dia bas pero nan a kambia pa pa kalksteen pariba, e koi no a sali mas barata pa gobièrnu sigur, pasobra e kalksteen ta hopi mas karu ke dia bas ke men di tur hende por analisá a kit'é fi den man di por ta supuestamente pa Para guera ki for mi no sa. Pero e guera ta sigui ketu bai pasobra manera mi ta bisa, ora e proyektonan grandi bini, den e komunikadonan aki mi ta sinti falta ku a manda komunikado ki for pero ta pasa manera ku nan a yega serka e e opdrachtgevernan ei ku sèn ei pasobra e ta buta preshon e no ta paga e di mi no ta paga mas. Abo tambe tin komo mi konosé opiai Ma bis'é ke kos no ta sali, ma bustr'é preis, e kòki ta sali sniki na mei maskapei, mi ta bolbe ripití, shete kilometer pa mi tres'é pa Abinana, bo ta bisa mi bo no ta paga esei djesun. E no na mi ni chèns di bai wak efo ku mi ta yen kumpra òf ku mi ta òrt'é ni bon ni mal. Bin ke kòki, e no a buska un problema pa su motibunan, mi tin tinu b'esei, pero mi ke kere riba esho ku ami a pone mi na altura. Mi a pone señor minister na tur ku a bisa mi ku si tin un problema, laga e sa di e problema. Anto pa mi bisa ta mai yegi pone parlamento tambe na altura den e gabinete regional, mi a pone minister di hustisia, tur e parlamentarionan plus e presidente di parlamento, mi a manda un karta, lokual ku ami ta kere ku lo ta mihó den man di gobièrnu. Anto pero mi ta mira ku awor aki ora señor Cooper bira den tin kaminda ku a ta shanginami pasobra mi ta mira menasa anto mi ta mira solushon. Te mei wak i nos ta empresario nos ta, nos tambe ta. Kon grandi, kon grandi boso un grupo ta, Richina? Kon grandi? Divina, nos ta empresario nos ta, nos tambe ta kontribuí na kada gobièrnu, nos ta paga OB, nos ta paga belasting, ke mei ta kada dos siman papel di belasting ta zwaai riba mi den lugar aki, awor ku ku nan a kabi jam e pais, ke mei di nos tin paga tur kos, pero ora nos ke hasi negoshi ta hasi manera ku nos no ta hasi dor negoshi, manera ta prèt nos ta, ku tin un situashon ku a bira Sí, ta esei ladron nos ta. Ke men si tin un situashon ku a sali ku firma pa motibu di shushi ku pa motibu di diabas, e kos no ta pa nos falta pasobra nos ta na mesa. Anto mi tin un stuk di handhaving aki nanan, ma yigi lese masha hopi mes di nos a protestá na landfill. Mi ta lese un rato. E ta bisa, Met repressieve handhaving via boete, hechtenis, stopzet, etc. Moet teruggehouden en zorgvuldig worden omgegaan. Beter is om het overtreder te over, proberen te overtuigen van de noodzaak om de regels na te leven en in onderlinge overleg te streven naar een oplossing van het probleem. Maar les ik ook masha tanto mes pa na ik ook don koi handhaving ta. Pero mi tin ta tira ataque riba nos, tira ataque riba nos wa. Ora nos rabia bia den ku heavy heavy equipment, bo no ta bo no por dobla nos fas. Ke men di ta ta blo ternos, ternos, ternos. Berdad nos cinco nan ku nos ta papia, nos ta nos ta clash ku ne de onderling, pero. Heavy equipment ta keda heavy equipment. Nos ta proba ku solushon, nos ta proba ku solushon di ministernan ku enkargá, nos ta pone gabinete aki na mando, kual ku heavy equipment a back up nan tambe den elekshon, pasobra mi sa, pasobra nos ta ta keda buta un trein mas grandi pa back up, pasobra ta tur hende ta tin problema ku e gobièrnu anterior, pero awor si bo pia den ta basha bala riba nos, mi ke mende no. Ora bala bin, bala ta un bai no. Ok. Tende ki mi ke laga esun di djabas, bo a splik'é hopi duidelijk. Ora, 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 mi ta buskando algo aki paso un hende a manda mi un potret, pero mi ta buskando un rato riba Google Map, mi pone ya nos por wak un tiki mas mihó. Na mi muestra boso e potret un rato asina aki, el a kue riba Google Map ate aki. Patras di machena tweede na na machena ei. E koe tin hopi aña ku nan a kòrta e koe di kesa kaba. Sí, no? Sí, tin hopi rato ku nan a mishi ke seri, poko tempu, poko tempu, nan a mishi kuné un tempu mas, poko tempu atras, pero no masha. Pero atrobe, wak, te hopi seru. Mi ta komprendé ku kaminda ku e man ta wak na, e poko di mi bisa mi, kaminda ku e man ta awor aki na ya no den wek bo. Interesé di wak domingo ta masha masha grandi mes. Ami mes no konoce tempu ei. Bana bai ku e kaminda nos ti por ta, mi ta bisa por ta pasobra ami ta laga tur kos den man di nos gobernantenan, nan tin lastu desishon. Komo nan tin lastu desishon ta ba bai seri ku bo ta mira sni, anto el a bira masha duru pa traha bo ta ku bo sigui mas. Pero nan a haña konsehonan pa por bin ku otro maneranan pasobra nos no por sigui kòrta seru pasobra si nos sigui usa manera bo esnan ta bisa i ku Menke tambe ta bisa kuantu tempu sigui nos ta kaba ku tur seru aki riba. Anto e ta bisa mi un hende ku ta konsehá mi ta bisa mi ku awaseru no ta kai mas ta pa motibu ku nos ta bentando tur seru na abou. Awor pa mi ta elo ku pa nos ku ta kòrta ta mas fásil yega bo ta yega yen tin tas bai pero Enyo, pero e kos di demanda di gobierno, nos gobernantenan ta, m'a pone parlamento na altura, mi ta verwagt ku e parlamento nan ta tuma akshon awor aki, ku nan ta pone nan mes na altura, pasobra mi ta verwagt parlamento tambe bai di e koki, pasobra nos mester di un solushon, e kos ta birando un problema, anto manera m'a bisa, nos ta na mesa, nos no ke konflikto, nos ke biba trankil, a buta un noodwet, a buta un noodwet pa no manifestá, anto, pero ta blo tin ka nos den huki. Ta blo tin ka nos den huki, manera nos ta bad boy, mala mucha na riba Kòrsou. Ok, ey, uh, Richner, um, na nos schakel door, na un otro problema ku m'a mira bo stan konfrontá kuné, ku m'a heavy kwentno, ku ta e tiramento di shushi, ku m'a mira minister Cooper ku bo stan den otro ey, Sí. pa loke ta trata bentemento di shushi den mondi, paso parse ku no tin un alternativa na na Selikor, Eh, kami abou ya kami ta bende sushi ruman. Landfill, landfill, landfill mal país, landfill mal país. Paso landfill mal país ta exigir di bosan, ku bosan mester sorteer plastic apart, uh, um, um, hero apart, noem maar op. Manera nan ta hasi na Hulanda aki. Kiko tin di berdad e kos? Paso mi ta kere, si bo ta dun paso bo no tin un alternativa, mi por comprende. Pero mi comprende ku si tin un alternativa ku landfill. Ku e kos si tin kas den otro? Wak na 2014, 2015, mi tin double check, ora nos a protestá na landfill, sera landfill, bo bèrdat nos a yega na mesa, nos a bisa nan ku e lokual ku ta e peso ta muchu hopi pa pa e kliente paga. Señor Ben Whiteman e tempu a bisa ku enkele kos ta unfair tambe pasobra ora bo ku e shushi, e shushi ta bira di bo, kual ke no ta di bo, bo ta djis transport'é, anto nan a nan a bin ku un formulario ku bo ta yena, bo ta manda e shushi pa e doño bo. Pero nos a bisa nan ku e shushi ta pisa mucho hopi. Berdad ora bo bin ku tur kos bruá, kual no ta nos ta bru'é, ta e kliente ta brua su shushi. Anto ora mi bin sak'é, ta bruá mi ta hañ'é. Ke meni ami por para sak'é limpi'é, ke mi tin bai kuné asin. Awor bo yega lèn serka ku e kliente no por pag'é. E kliente no por pag'é, anto e kos a kuminsá sali firman i nan tambe, pasobra e kliente no por pag'é, anto e kos a kuminsá bai kaminda nan tur bai. Weliswaar ku di Selikor a proponé pa bisa e pueblo pa separá e shushinan, pero ora mester a bisa pa separá e pueblo, bisa e pueblo pa separá e shushi, ta Selikor mester a bin ku programanan di informashon, konsientisashon, ku e pueblo mester separá shushi, ora nos yega, e pueblo sa ku esaki ta barata, esaki ta por nada, baton, bo ta bai recycle ku ta por nada bèrdat, ku ye moeilijkheden bèrdat na landfill tambe. Cual mas señala masha tantu, anto e otro cosnan ta bira mas, mas, mas barat. Pero e programa di consideracion no a bini pa di Silicon. Mas e historia un tiki cortico, e no a bini pasobra nos a sinta cu señora minister, su medewerkernan Suzy, anto e kier a bini cu un programa pa Silicon concientisa e pueblo, anto pa nos por, ora nos yega, nos ta coe coe, bay cune, landfill, e cliente ta paga mas tantu transport berdad bo tin paga dos pasobra si bo tin boton so e tin paga dos truck pa yega landfill ke meni kabo e sistema di kue tu konti ta por ta mas barato pa pueblo tambe pero ora nos kuele bai mondi kune e pueblo me ta bati nos pero ora nos kobre hopi sen e ta yora ke bo page pero e kos a pega na selikor pasobra selikor tabata yora sen. Señora Suzy tabata wele pa buta sèn asta pa hasi propaganda, pero kò djami na atrobe, kos en yo ko ke men e parti ku Selikor mester a kumpli kuné, e no a kumpli kuné. Anto, ora nos separá e kos ei, ora nos separá e kos ei, wak ratu, ora nos separá e kos ei, Kabia, bo kabesa buli man. Ora No, mi ta komprendé bo un ratu. Warda, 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 warda. Tin un bola di sushi. Sí. E hende ku tin su sushi ta benta tur kos den otro. Sí. E hende ta yama un Ah, kompania privá pa bin ku su sushi p'e. Sí. E kompania ta kue tur su sushi, e ta kobra hende un prijs. E ta bai kuné na mal pais, Selikor ta bis'é ke mester ta sorteer. Nos ke tuma Selikor na malu pasobra ta bisa ku ta sorteer, segun mi ta abo ku doño di sushi mester la atendé i nanan tòg? No, no, wak. Ora mi kue, ora mi e doño di sushi bini, bini ku e, ora, ora, ora mi, ora ami e doño bisa mi kue sushi bou, mi ta kuele in kede mi truck, ora mi yega landfill, e ora mi ta pis'é. No, E ora mi, e ora no. mi ta pis'é. Ora bo ta fout no. Bo mester la wak ki sushi ta, bo mester bis'é e mester a sorteer, bo mester bis'é esaki por kosta tal prijs na landfill, bo Abo mester lo dun'é komo komersiante un un oferta ku e hende ta komprendé ku epa e kokin ta bai zomaar di kue tur kos benta den otro, tòg? Sí, pero awor, awor nos ta bai, awor Rami, awor, awor nos ta bai e, e bida real awor. E bida real ta bisa bo, e shon no te opisen, e ke paka shelu, e ta yena bo baki, abo ta bira pa trae brievengaat ei, bash'é, sigui. Pasobra t'esei ta e posibilidat. T'esei a pasa ultimo añanan. Toch? Pero, pero, si mane, pero, mane, mane, si mane, mane, gaf ta bisele, no ta asina fácil, pasobra wak, ora ami kere, ora mi yega mi lodo kue ku tera, bo ta kue tera tambe, depende unda ta, kue ku tera ku tur su kosnan, hinki den, ora mi yega landfill mi ta sa kuantu ta pisa. Anto si mi yega bisa si, abo bisa ami ta kobra bo pa mi mashin ku mi truck, Kua shen, lo mi pone kua shen sinkuenta. Kua shen sinkuenta pa mi kue un truk pa bo. Ta ora mi yega landfill, mi ta bin bisa bo, bo tin tres shen florin mas pa paga riba e koi. Nue no ta kome riba e koi. Anto e Pero nan bo no por, bo no por bisa e kliente ku shon, mi ta bai ku bo shushi, ora mi yega landfill, mi ta, mi ta bisa bo Mi kiko ta e e prijs prijs real yo. real No, ta. no. E, e ta keda sin paga bo, e koi ta bira bo problema. Ta koko a pasa mi mes, ke meni bo ta hinka e koi den nan, stens ku bo yega ya, e señor ta bisa bo, no, e koi ta bira un guera, bo ta ala atras, Ora despues bo ta pone, ora e mester bira un papel, tòg? Bo ta bo ta pone traha un kontrakt, e kontrakt mester ta habrí, ta bisa bo ku bo yega landfill, e ora e inana, pasobra segun ami, e, ami ta skucha un kos aki ku ta un solushon masha fásil me, mañan me entra den ku mi container di shushi no, mañan ta bai e container pretu no, si mi tin blachi mata hinká den dje ta bai, pero otro siman ora bèrdè ta bai, si mi tin saki plastik hinká den na boka ta bai, ta ami ta responsabel p'e. Wak, ma no a sigui proponé Selikor, mi tin documento ni tambe, no a sigui proponé ora e problema bira hòt na landfill, ku bo ta kobra tur truck un prijs, 24 kub, bijvoorbeeld 125, 16 kub, 100, 10 kub, 50, truck chikí, 25, ku lo ta algu mas faktibel pa bo por kue shushinan bai landfill kuné. Selikor a ninga e proposishon i di nos, e kone ta riba papel, el a ninga e proposishon, nan a bin ku nan proposishon pa bisa e kliente pa separá nan kos, e yo ta Selikor A keda esun ku tin ku konsientisá e pueblo i for hinka sèn i den konsientisá e pueblo ku bo shushi mester separá pa no siega. Ami ta konsientisá mi klientenan, mi ta tene kuenta kuné pasobra mi ta mi ta separá di mi. Ta p'esei mi ta grita na landfill ora mi yega pasobra mi a yega separá nan ora mi yega bou tin tantu bombòshi ke mi di mi a papia ku tur manera te mi kansa. Ke mi tin dokumentonan di tur eseinan te ainda. Ke mi nos a proponé un kaminda mas fásil. Selikor a ninga e tempu ei ku e no ke koe. Anto ta tin hendenan den Selikor ku a konsehá si bai hasi un tryout esei. Selikor a ninga esei tambe. Ke men di no ta nos e problema. E pueblo ta brua tur koe huntu anto e koe a bai firma un tempu kaba. Ami a bolbe proponé na un hende ma papia kuné poko di pa bo solushoná awor aki ta duna un tempu di grasia por ta pa seis luna bo ta bisa nos ta bin ku esaki pa pa e lokual mi a bisa di prijzennan pa per truck. Pasobra ora mi ta yega mi ta bisa bèrdat mi ta bisa bo mi ta tin kuashi sinkuenta Pa mi pa pa sak'é pa mi ta bisa bo nan shete shin mas pasobra Glen Fele tum'é tur hende ta limpia nan konan anto nos ta kuminsá un start nobo. Ke men e konan ta konan ku nos sigui pa kai papia ku un par di hende poko di nan mi ta verwagt ku nan ta aktua riba dje anto pa nos por buska un solushon pa e problema pero e problema no ta seka nos nos ta yega ora mi yega ku mi dòm trek mi loader ora mi yega ku mi dòm trek mi loader saka mi ta saka yeni den si bo tene separá mi ta mi ta separ'é. Pero Richard, wak, ami ta kere wak e problema, e problema ta mas grande ku nos ta pensa si, Javier. Pasobra e problema no ta e dump truck di Richard so, e problema tur hende ku tin un sikiera un auto ku un baul ku por yena sushi ta dispuesto di tira un karwei pa nan gana un tiki sèn. Anto ami ta kere ku na Kòrsou ta gobièrnu mester regulá e sistema pa hasié mas fásil òf nan mes ta laga trucknan di Selikor pasa ku e shushi òf nan tin ku pone mas handhaving i trata di di trese e kontrol muchu mas mihó. Pasobra e kos aki ta un wild wild west ta. Bon por kambia di unu, dos, tres tampoko. Wak, por kambia, por kambia, manera mi a bisa, amo a proponé, nos a proponé esei, ku e mihó manera ta duna un tempu di grasia, bo bo pa seis luna bo ta bisa, bon, awor aki nos ta tuma e shushi, yena tur kos paden, pasobra ku a bai firma basta rato kaba, no ta wak ku e tin años ku e tin ta bai yendo ma firma tin aña, ke men ama bèñe ku e ta bai firma kaba, ke men ta mes tardi, ama den 2005 mi a kuminsá, ke men di e tin años ta bai, ke men pero nos a buska solushon, mi ta bolbe ripití, Selikor a ninga si el a bin ku su proposishon kual e ta bisa e kliente separ'é, ma nem a bisa, ora bo pidi si kliente separ'é sushi, si mi ta tin un dieseis kip ku mi por a yena tur kos den dje un bia bai ku bo sushi, awak mi tin kore botòn pa bo, anto mi ta kobra bo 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 kosa tambe. E e pueblo ta reklam'é ku anto asta hende ku sèn ta traha su kas shen shen miyon, dos shen miyon, pero ora yega na shushi e no ke paga pa e kue bela fe. Ta p'esei mi ta bisa tin un par di kaminda, gobièrnu tin ku pone un par di reglèn pa esun ku sèn ei ku ta invertí, pasobra ora yega kos na shushi, mi ta bisa e tantu sèn ta bisa no, tal hende ta kue pa tantu pa mi. Awor bèrdat e parti di handhaving ta keda importante pero esei ta den man di nan pa nan wak ku nan ta hasi dele. Nos a. Nami, nami, nami duna un reakshon pa nos por sigui, pasobra nos tin un tema mas ku nos ta trata ku bo. Mi ta ñe pret riba e negocio aki. Seis luna pasá, of no, no, mi ta gaña mas seis luna pasá, pero ta un aña pasá mi a yuda un famia aki na Hulanda, nos mester a hasi un kas bashí pa e famia biba Kòrsou. Anto ora ku nos a yena, segun mi, dos budelbaknan i nos a hür yené ku tur kos ku tin ku bai tira afó, Ora nos a yega na e landfill, na mi yama e landfill manera aki na nos kaminda nos tira shushi, um, ami a ba for di mi, for di e auto, nos mes a separá nan e containernan. Ke men un ta nada, ke men di letterlijk nos mes ta para, karton bo ta tira aki nan, um, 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 kochon bo ta tira ya banda, palo bo ta tira ya nan. Dus mi no ta kom ami no por mi no por comprende entre de cos aki of Esei ta un tiki auto fit truck grandi si, eh? Ma ora ami ora ami saké to, wa, ma mi bisa. Ma ama separá sushi tu manera, mi ta kohe for bebi, mi tin prueba, mi ta manda pa boso anda, mi a reclamá tur manera. Mi ta separá koi, yega landfill, un mi yega for koi ta bira, wa, bo sa ki ora so selikor ta tuma e am bo shushi trankil, ora bo yega bo sera bo boka ke koi ta wòrdu pagá bai patras. Selikor no tin proseso di recycling. Si bo bai di bou nan, en ke pa uni firme di Selikor no tin proseso di recycling. Un crusher kibrá e tin den, anto un lodo ku a kima poko tempu nai, no tin proseso. Ke men tin hende partikular aki for ku tin mas tantu kos di recycling ku ku Selikor. Ke men p'esei mi a bisa nan poko di den grabashon e mesun porkaria ku ta pasa pafó ta pasa ei den tambe. No tin proseso di recycling. Ora nos separá e shushi, manera ta bisa ei, ta yega patras i kue nan dump nan patras ya. Anto na por di bou mi ta komprondé tambe ku tur e kosnan ku nan ta hasi na por di bou ku separá ta kue nan fidji bou bai patras i dump nan tapa nan pa bitera. Ke men ta bon pa e instansianan, gobièrnunan mes investigá pasobra ta tin guera ku oven pa bou i na landfill ku tur eseinan. Ke men di e problema no ta sinta serka nos, e problema ta gobièrnu. Sèn ku ta hinka den Selikor, pasobra kada bes mi ta mira ta hinka yes, mi a puntra nan boka di ta pa recycling, ke men di e kos ta pegá na Selikor ku nos gobernashon ku tin ku tuma desishon pa bin ku prosesonan di recycling, bèrdat manera boso a bisa ku na Hulanda nan ta hasiel e kaba, separá e kosnan for e kas, konsientisá e pueblo, ami ta konsientisá mi klientenan, separá e kos pasobra si no tabata un pak'e. Mi ta konseh'é, pero ora bo yega tin kaminda bo ta yega e kos ta bruá kaba, Hopi biaha si bo mira bon ora nan limpia sierto mondinan, bo ta mira tur nan ta boli koe pasobra nunca nan ke paga pa e koe. P'esei mi a bisa awor, milieuvriendelijk ta tambe bin ku un sistema ku ta koba saka grijs, anto ta yena grun den dje. Tur hende sa esei problema pasobra manera ora mi bin limpia un kura pa bo ku bo tin un mondi, bo ke bai traha bo kas, ora mi limpia e mondi ta loke a pasa na Dam Pretu. E gainan ta bai ku rama. Ora nan a bisa señor Cooper ku e rama ta pa compost un style, despues nan ta hasi otro kos riba dje, Cooper, señor Cooper a alabou. Ta p'esei mi ta mustra ku nan landfill ta kue mi rama. Kobra mi hopi sèn paso ora mi limpia tereno mi tin ku limpia ku e limpio tiki e koi ta ku e tera e ta pisa e ta bole pisa riba e kliente atrobe. Nos a proponé na Selikor bin ku mas no Selikor a proponé ku ta bin ku mas prosesonan di recycling pa suavisá e pueblo su kostonan esei nos tuma lugá fe 2015 ku nos a protestá na landfill. Ke men atrobe Selikor a primiti kos ku e no a kumpli anto kada be ta bin ta basha bala riba nos aki ku ta nos ta ròmber no. Drechi bou na hacié optimal paso a yega mustra tantu video cu ora cu bira hot di bou selicota ta den caminda bafo tur auto ta bini weegbruggen ta tra un brug so ta tra mucha ke men di si si awor aki si nan manda tur hende nan fel e coy ta jump henter siman bou nan paso selicota no por handle e situacion. Ok. Hey, Hey, papa, dank u bo tempo. Sí, mi quer dizer, estava junto com nós. Eta duidelijk, mi te quer que numa mano é para hoje que acaba para diretor de Silicor time para nós para nós invitele para desse man aqui nós putine para nós para conversar com ele, espera que direcionar, para solo mi que tem de na banda com nanta manejar. Sí, sí, hopi bom. Wak, anto bom. Para abrir mente e para muito mais deep com o senhor Coco hoje aqui. Wak, bom, mi ta mi ta wak di pa di dia básico, mi ta riba wak e problema no soluciona ainda. Tin tension pa riba te ainda. E kos no soluciona, ami ta willing pa mustra unda kos ta pega, pasobra ora e nan bini ku proyektonan grandi, nan no ke paga, tin kuenta di paga dies, te bai bai shete, bai seis, anto ta fomenta un kos ku no ta bèrdat aki fonan. Ke manera mi ta wak di mi señor ministernan ku nan ta tuma e kos na konsiderashon, pasobra mi a kere di aserka nan, mi ta hasi un apelashon na parlamento, pa parlamento tuma un posishon pa wak ki ta pasa pa nan tuma informashon. Nos ta wele pa duna informashon loke nos tin. Nos no ta pretende nada. Gobernashon ta nan a skohe pa ta den gobernashon, pa nan goberná un pais. Nos ta for wak gobernashon i no atake riba nos pasobra manera e pampel di handhaving ta bisa den onderlinge overleg nos mester yega na un solushon. Anto semper nos tabata dispuesto. Nos a yega, nos a alabou, nos a sinta na mesa pero koke wòrdu pega. Awor aki atrobe ta sali Basha bala riba nos, ora mi ta mustra unda e problema ta sinta, mi ta komprende ku sèn un proyekto ta bai poko poko poko, ami tabata willing pa mantené koi mas skondí ku ta posibel, ku medio ta tuma informashon kiko ta pasando, anto aktua, pero ora bo sa mi sa amigu, bo ta mira ku amigu no por haña enenan ku el a yama, anto bo sa tur hende por lesa kiko amigu a hasi. Ke men di ami ta un trahadó simpel mi ta, mi ta kontribuí na pais, Ami ke solushon, ami tin prueba, mi a pone mi mes komo un sakrifisio pa nos por solushoná e problema ku lokual ku ami por kooperá kuné. Ok. Abra bon, papa. Hey, Danki. danki. Feliz noche. Danki pa boso tambe. Ok. Un problema ku hopi fásil bo por solushoné, pero ya, diferente motibu. Sí. Javier, Mi no uh, sabe. nos ta coge un pausa un minuut, pero después nos bin back Sí. con e famoso carta, maar nos será que famoso Sí. carta. Permití mi, permití mi busca e canción ku nos a abri kuné ei. Sí, mandamos un otro tambe. Mandamos un otro, no? A mi wak, Seguro. a mi wak, a mi wak aki banami aki. Um, Dos cas, un cas, dos bas. una banami, hombre, mira aki. Ay, Javier. No, bonami otro no. Sa ta guapa ta pa ken bo manda app. Até A mi aqui, busque. até aqui. Awo banami. No, ma mandar fa mente, ba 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 cose. Ba un pausa. No, no, mi ke mente, ma drumi no. Sí, ora nos bin back pa nos bai pa nos por deliberar riba e famoso carta. Ma manda algo pa boy bai tambe. Elección di Van Huffelen. Mañe, mañe, ora tu nai laga mi pone esaki modo ku nos por um, Bebe poko Nos awa por- bin back. si bebe algo, anto un bes que nos stay back ku e próximo parti di analisando. E eta una, ta tin descubrí aquí. Ok, sí, aquí nanan. Un preocupa, me conforma, Lucio. Mucho dura. Nos stay back. No Nos stay sé. back uh, aki den programa analisando. Danki na señor Gerardo, nos a conversa con él orati. A mi también problema di, di sushi, mas ya pret me na corazón. Mi también conversa con señor Kool kwa con nos. Pero, pero, wak, nos mester haka in, nos mester pensa mester sa aki sí. Esaki ta parti di un pais organisá tambe. Ora un pais no ta organisá, típiko sa asina por sosodé. Si mi ke un, un voorbeeld na Hulanda, kada gemeente tin een gemeentelijke belasting ku, ku ta inkluí grofvuil, ku, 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 ku um, saki sushi, ku tur kos. Ku bo ta pone tin hasta ku bo ta paga pa saki sushi, tin ku bo ta paga apart pa pa, pa grofvuil. Pero tin control tambe. Ke men e kos ei mester ta NN. Anto na Kòrsou no tin e kos ei. Bo a komprendé? Anto e kos ei ta duna ruimte pa tur hende bai mondi, bai tira tur sushi. Bo a komprendé? Paso si bo tin ku tira un karera, anto bo tin ku bai Selikor. E shon ta kobra bo, ta paga bo shen florin, bo paga bo mas tantu. Anto na Selikor bo tin ku paga nobenta florin pa bo tir'é ku bo gasolin. Bo ta bai e mondi mas serkano. Ke men no ta no ta algu ku bo ta bisa um, no por. Ta kosnan ku ta sosodé pasobra e ta mal reglá, hermano. Basa, mi ta comprende bo, pero casi casi mi tin gana di bisa bo ku no por. Mi ta comprende. No por. Pero nos mester duna ruimte pa hasié. Abo, Nos mester duna ruimte pa hasié. abo, eh, eh. Pero Bon, ban sigui, ban sigui. Ami ami no comprende nada dje koe ke ami ta papia. Pasobra pasobra tur kam ami ta semper duna e voorbeeld di Hulanda awor ei. Tur kaminda na Hulanda nunka mi mira nan traha nada ku diabas. Pasobra Tja. tin un otro formula ku bo ta usa ku bo tin mes ku ku bo tin mester di kibra bo serunan ku tur e tipo di kosnan. Pasobra abo por ta ku ora bo usa diabas ta mas barata. Bo komprende? Pero ta ki bo ke hasi? Bo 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 basha sero abou, un bon awaseru bin ta tapa, ta tapa abo ku koiman ku tur bai kuné. Bo komprende? E sero, e sero ta traha pasobra e tin e naturalesa tin un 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 objetivo kuné no. Ta p'esei ta por ainan bo, bo yega bash'é abou gewoon asina. Pero mi ta haña insólito, insólito e kosnan aki. Pero mi ta pone mi mes unda unda lei ta tambe pasobra manera esun ku nan a koba na banda bobi ta tereno privá ta por ta awor ok pero pero no tin niun lei ku ta defende e poblashon e pais kontra di Claro, pasobra EOP no. Sí, mi EOP mi ta sa. sabi ku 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 bo tin mishi tur kaminda pero nan ta hasiendo wow EOP ta konta pa hende pretu e pei ei patras ta di hende pretu no di makamba. Bo komprende? Mm. E makamba Eh. te yega kiko ke mira ki nasi na na ref. Na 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 pali mangel na ibo. Kiko nan ke nan ta hasi to? No ya. Mira ki nasi na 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 ki ame lokay sunden Penstraat ei. Ma no mambo. Vaina ku nan oase ta boasa te ki ame koi. Ansi Ki nasi boase. Si. No ene bo bisa nan nada to. Ene na pone ene na pone a pone prikkeldraad den awa ku ene nan por baha. No ene bo bisa nan nada. Ni un gobierno no ene bo bisa nan nada. Ja. E gobierno di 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 par a yama persconferencia ora nan abe para hasi bochincha einan den de Penstraat nan abe para hasi bochincha. Nan yama persconferencia minister presidente a bisa nan un macaco chupador di macamba bin defende e porcaria ei. Ey, esa, esaki ta un bon voorbeeld. Meneer, Aki nan sega nos, sega nos hasta palu. Bon por kap palu, pasobra bo ta yama ku boomredder den bario. Nan ta bin bisa bo ku e palu ei ta un palu bescherm, bon por kort'é, bon por kap'é. Ta Den ora di por kalamidat, wel, Den den por por kruiskas. Ora di kalamidat, nos komo korporatie por mester pidi permit na burgemeester ku wethouder pa por kap e palu, pasobra e palu ta un ta un gevaar pa nos gevel di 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 e kas, si e kai riba dje nos ta nos ku gastu, asina ei nan ta kijk door de vingers. Bo a komprende? Pero Ami dia ku dia ku mi tuma mi kas, dia mi tuma mi kas Henry, nan a bisa mi ku mi kurá di kas mester keda na òrdu. Anto ami tin ke se yama un kurá akinanan, ku kada luna mi tin ku kana manera Juan, mi mashin ta kòrta yerba, kòrta mata, ai bo a mira ku tin un par di mata i fondo, di mi tin un bishita we, nos ta basila dje mata, mi si no esaki nan ta si saka tira afó, ya mi ta pensa kaba ora mi saka tira afó mi tin ku buska un otro mi planta na su lugá, pa bo keda mantené e bario na òrdu, nos bario aki nan ta masha masha estrikto mes pa mantené kura e kasnan na òrdu. Bo ta imaginá bo, anto ya e ta e ta mantené un disiplina i un òrdu si den bo den bo pais asina no. Dus ya, bo a wak ku tin un solushon, Awor di nos den siman di limpieza, of den, den aña di limpieza, minister anuncia nos den siman pasá. Um, mi ta spera ku por tin solushon pa e situashonnan aki mas lie posibel. Awor, Pero, ami- pero Sí. Barnabé, ora promé ku bo kuminsá, mi a komprendé ku un karta lèk. Awor, ami sa ku señor Javier Kras ta masha, masha amigu ku, ku señor Alexander van Huffelen. Mi a mira bo sentá as den su despacho poko tempu nei, ta kombersá na grandi kuné. Ta di acaso bo por sa ta di ki door di ken e carta a lek, hermano? Bo ta tende mi? Hallo wey. Un carta a lek ku prome minister di Kòrsou a bira riba bou, se sa kon bin e carta lek. E carta ku el a bisa, el a bisa den un, un kon kon e ta ta? El a bisa ku si hende nan ta negativo, pasobra nan ta saka informashon di pais afó. Um, um, e, e, e carta ei, e carta ei. So e carta ma tende di un poco um, hende ta saca informacion di pais afo. Mi ta kere ku primer minister den otro partido ku no ta MFK. Ese mi ta convenci ke partido ku primer Ah, pero minister tin. ami, ami, ami tende, mi tende diferente hende papia over dje carta. Awe merdia mi ta tin un interview na radio over dje carta. Si, segun mi pisas no sa kiko ta hasi. Bo komprende? Pasobra, pasobra komo prome minister bo por traha un carta asina nunca. Bo komprende? Bo por trahe si komo lider di partido of ku bo ta un politico gewoon bo ta traha un carta asina, pero komo minister president di e pais aki bo por traha un carta asina pasobra bo ta hasiendo bo mes ridiculo pasobra bo a kaba firma coho, bo a firma uitvoeringsagenda, bo a firma tur kos. Kua bo ta referí, Maggie? Esun aki? Carta di 28 di maart, Javier. Maggie, carta ki bo ta referí na dje? Claro no. Ta haria ta ribu to. Ento ta ta payaso bo ta bezig ta hasi bo kurpa. Es mas, bo ta sinta riba stoel di parlamento. Bo ta bisa un kos ku parla abo ta disidí pa parlamento ku nan no tin meerderheid. Ta abo ta disidí pa parlamento ku nan mester trese ekspertonan aden pa papia over di kos ku e ta duna parlamento den e karta un brevet di onvermogen ku nuende no konosé. Pero Un rotzooi e ta. Ke men loke ku el a hasi ta ta por tanto su strategia politico e ta e ta brua e kos. Bueno, esei si e ta hasi, e ta bru'é pa malu. Anto e ora e ta pidi pa Ban Koninkrijksoverleg. Bo komprende? Pero un ta un ta un ta sistema kaba ta haribu. Koninkrijksoverleg ta ta gelegenheid di parlamento toch? Gelegenheid di minister toch? No, bo por no. Komo minister por semper no. No, pero ma Koninkrijksoverleg no ta IPCO? No, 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 un cosa Oh, aparte. ok. Apart, un aparte. Oh, Entonces, ok, ok, mester- ok, mester ok, ok. pasa riba un punto. Pero laga Pero- nos bai, do para mi, laga nos bai dos stap atras, no? Mi ta corda, segun mi ta september cosa tabata ta, ku nos amigo Mr. Dr. Hans Silvania bi Hulanda, bisa ku um, nan a oblig'é firma. Den entrevista mi ke sa ku bo mes, eh, Javier. Knops a bisa ku ta masha rabiá ku e kos ei pasobra el a rabia. El a yama señor minister president punta e ta ke wega aki. Señor Pisas di kuné no no dal bai e ta ok. Esei tabata unu kaba ku esun minister bin bisa no nos ta forsá e ta bira hasi tempu detras. Awor e mes ta bin den kasi mesun luna bin firma e vervolg di uitvoeringsagenda. E no ta ni bai parlamento, pero e ta manda un karta si, bisando ku ku parlamento lo no bai di akuerdo, pero ni parlamento bo mesun bai. Awor, kon bo ta kere e hulandesnan lo bai reageer? Nan ta puntra, bon, pero ta ki dia bo bai parlamento te ta tin un komishon ofisial ku nan a bisa bo ku e kos aki nos no kere? Ke men, ami ta haña personalmente nos ta bruando tur tera. Awor tiende bo ta bisa ta strategia, Awe ami ta bisa bo un strategia di mala maña si, kere mi. Bon, Ah, awo pero, amo pero komende. wak, e, e lokual ku lokual ku e ta hasi ta pasobra ta un hende a siña e manera hasi kos ei. Bo komprende? E ta bisa bo a brua e kos. Wak, ta meskos ku ora bo sinta na mesa dominó, bo ta pega kabritu, no e no repará, abo si a repará ku bo a pega kabritu. Bo ne te ku nan ke yega serka ku bo ke bo ta hasi, dal e mesa ku skòp hasi tur piedra abou. Bisa nan ban wega di nobo. Bo komprende? Ta mesun kos ta, ta un tin diferensha. Ta un hende ta bis'é awor aki pasobra pasobra wak Van Huffelen ta puntra bo pero ta kon bin bo firma pasobra un ta un ta un ta fe kama bo lanta firma bo bo mester a konsulta bo bo partidarionan di di kabinete bo mester a konsulta adviseur ke men ta e adviseur ku adviseer bo pa firma te mes adviseer bo awoki anto bo tin ku be Monte Sí, Cristo. Monte Cristo, Monte Cristo. E koi, e koi ta un kos masha malu mes ku Pisas hasi. Masha, masha malu. Hende nan ku ta bisa ku ta kos bon el hasi, e no ta bon lokual ku Ami el ta hasi. haña ke ta pèrdè tur kredibilidat ku Hulanda. Esei ta e problema mas grandi, mas O grandi. porta pa malu el hasié tambe. No, pero wak, pero wak. Nos no mester lubidá ku na inisio a bisa ku tin un plan B. Ta nifiká por ta esaki ta parti di plan B tambe. Ke mendi bo ta bai Telekòrsou bo ta bisa ku mester aseptá koho si no bo ta haña bo ku un algemene maatregel van Rijksbestuur riba bo. Bo ta bula bin Hulanda bo ta firma e uitvoeringsagenda. Despues di esei bo ta manda e karta aki. Por ta un strategia di plan B ta tòg? Por ta ta nos un sa ta nos ta nos ta spekulá riba dje pasobra no tin un sufisiente informashon riba dje. Pero acaso ta strategia di plan B ta? Wak. Lesa e karta. Ora bo rato se dal bai mo. Alo. Ende ki te yama ki tu sima mes un ora. Sí. No, pero Javier, wak ami ta bisa, a tene hopi hende a bisa ta un strategia. Prome ku programa mi ta bisa menki, wak na momento ku bo ta negosha no, bo ta gelijkwaardig kende ku bo ta negosha kuné, Mi ta kere bo por usa strategia, pero na momento ku bo ta den diskrepansia, abo ta pidi esaki plaka, to ami ta para ku e plaka, nos no ta nos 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 posishon no ta pareu. Anto ami ta pensa ku na momento ku bo ta anda sin un dia bo ta bisa si, un dia bo ta bisa no, un dia bo ta bisa no mi tin doló, otro dia mi ta bisa mi ta super bon, wak bo ta bo ta hinka bo mes den un situashon ku bo kredibilidat ta bira nulo hermano. Awor tin un kos mas promé ku tur esakinan. Nos ta kòrda ku Primer Minister yegi di bisa ku ta ta preshon tin riba nos pa a aseptá e kosnan aki. Por ta awor ku komo ku tin e sèn ku nos a kobra no tin no tin preshon mas? Bo ta kere por ta ta esei? Ojalá, ojalá bèrdat ku tin sèn ku no mester koho mas. Ojalá. Paso esei tambe ta tin un biaha men ku ta preshon a pone pa firma koho. Bo ta kòrda e kos ei? Sea, pero Pero wak, no, no coge so. Tur e consensusrijkswetnan cu nan a firma ta bou di presion nan a firma nan. Bou di presion cu menasa. Ke men, e ta tene esaki placa aki banda, si bo no firma, e no ta duna bo. Tur. Esaki, sorry, esaki awor aki tambe bo ta mir'é, pasobra nan a bisa bo cu tende si bo no firma bo tin cu paga e cent bek. Ta despues nan suavisa e e e situacion. Sí, nan a manda e oktober. Sí. Nan manda e diesocho luna. Awor, Awor, awor. ami ta kere locual, locual cu ta pasa awor aki ta, bo tin, bo tin e e fundacion Swaliga cu hendenan ei, nan a hiba e cos aki plano internacional, nan a bisa cu nan ta bay be Constitutioneel Hof tambe. I men kico ta pasa, e e e miembronan di Staten por ta ta warda, nan ta warda, Sint Maarten sigur. Nan ta warda un uitspraak dje bandanan, Anto ora pa nan no tin mester di duna posicion e ora ei. Ora ta sena ta hasi. Pero, pero, abai, warami, warami, Javier. No sa etol etol di kiko ta trata. Abai e karta tambe ku parlamentario nan di Kòrsou e no tin mester bai IPKO, no tin mester bai APCA ni nada. Ke men ni esunnan esunnan sigur esunnan di koalishon. Nan no sa nada nada di e kos aki, nada nada. Nan no sa kiko e kos aki ta kome bebe. Pero tati e karta tambe menki ku no nan a pidi pa schuif e e nos bisa e aanbevelingennan di e parlamenta parlamentonan pa atende den Tweede Kamer pa schuif na diesshete yüni. Hulanda para riba bisa no aki tres siman nan ta atende diestres di mei. Ku tambe mi ta haña ta ku tur respet mi ta haña hopi korto tempu si en feite bo ke bo ke bai diep den e koho sa kiko bo ta para p'e i sa kiko bo ke. Wak, loke loke ta pasa Pisas ta, loke ta pasa Pisas ta ku Pisas tin miedu di pèrdè gobièrnu pasobra si e sigui riba e ruta ke ta bai su gobièrnu ta kai. Si, e ta kai, si, si. Komo ne kiko ta hasi e ta brua e asuntu. No, gobièrnu no ta kai. Anto E tambe ta gobierno kai. tin un grupo ta bai pro, un grupo ta bai kontra, e gobierno ta keda ku su sosten di mayoria den e labatiba manera e ta asina. Mi ta bisa Sí, abe pero aki nan Renata no a pasa to. Mi ta bisa abe asina es palabrashon ta hasi. Sí, pero ora dikon mi mester a manda e karta ei ora enton? Mi mester a Mi sinti tampoco ta warda. comprende Pero dikon. ora ora e Mi wak no ta pakiko pakiko e pakiko ellos dos hendenan ta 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 yama expertonan ta si kiko. Bo sa van van tevoren ku bo ta bai di akuerdo to. Sí, sí, Pero sí, atrobe si nan bai di akuerdo e karta ku Pisas a manda awor aki pa Van Heuvelen ta payaso ta Van Heuvelen. Sí. Dae ta gañ'é. Dae ta gañ'é ku ta sigur ku e ta e mayoria den parlamento. E ta gañ'é to. Anto Van Heuvelen a bisa ku e ta no ta amused di e karta. Javier, bo tini e to? E reakshon di Van Heuvelen? No, e reakshon di Van Heuvelen mi no tini na man awor aki. No, el a bisa e no ta e no ta e no ta e no ta kambia e lokal ku ku tin riba mesa awor aki. Awor mi a komendé si Gobernador Fulton na kaminda pa Kòrsou, próximamente. Mi ta mira señor Martinez ta kinan. Señor Martinez, check bo inbox un rato asina. El a bisa ku ami komo bon yu di Kòrsou, kon ku bai bin ta super felis ku Pisas a lanta for di soño. Mi ta komprendé bo 100%. Anto laga nos ta franko, niun hende no ke un, niun hende no ke un koho, ni kaha, ni che, ni nada riba nan. Pero echo ta asi ku E forma ku e ta bai segun ami e ta brua e pueblo paso ta un par di siman pasá Pisas a bisa na Tele Kòrsou ku nos no por sin e kos aki anto si DGP ta asina bo lanta word aki firm'é anto te asta mi ta konsiderá esei ta mi pensamentu ku e kos aki ta un falta di rèspèt pa parlamento no ta no ta ami ta so parlamento dado momento ta kiko ta subida su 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 ròl. Su Sí, rol. yo ku Pisas a papia ta awor aki nan ta nan ta bai hasi algu ke men e ta manera kos ku si Pisas no a papia parlamento lo a keda ketu. Mi sa si mi ta bisa kos bon of mi ta bisa robes. No, bo ta bis'é, bo ta bis'é bon, bo ta bis'é bon. Bo ta bis'é, wa e kos ke ta hopi probashon, anto bo sa kiko ta al final di tur e problema aki? E pueblo ku mester karga e responsabilidat ku koho bin o koho no bin, mes ta gewoon pone en un banda, nan tin nada di bisa, nan ta mal bruá, nan sa ta kiko gobierno ta bezig kuné, anto e kos si mi ke pa tin klaridat. Ami ta kere un di promé stap ta kuminsá sosodé awor aki ta ku minister presidente mester bai parlamento. Bai bisa parlamento ta kiko ta su intenshon, anto unda ke bai ku su ideanan. I pakiko el a duna ja-woord pa e consensus wet fe fe februari? Pakiko e ta firma, sigui firma tur e e e kosnan ku e ta e ta sigui firma ketu bai ku ta duna Hulanda e pensamentu, ok, nos ta riba e kaminda, e trein ta koriendo den kaminda di tera, un beki nos ta pone riba rails. Te te esei ta dunando Hulanda su gevoel, tòg? Wak, e e karta no, den e bijlage, un dje promé, un dje promé regelan e ta bisa bo asina ki ku e koho ta ondermijn nos autonomia. Nesaki. E koho tin bepalingennan ku ta ku ta autonomie ondermijnen. Awor esei ba les'é ora bo firma koho tambe. Ba les'é ora bo firma koho, tòg? Ke men awor aki si bo manda bisa e sekretaris di estado ku un dje problemanan ta ku e koho ta ondermijn bo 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 kosa, bo outonomia, ke men bo ta hasiendo bo mes payaso, payaso, letterlijk payaso. Pasobra e ta puntra bo ku bo kabes ta bon òf te ta loko. Een van de twee. Miskien lester ta mei, manera nan ta bisa. Bo komprendé? E ta, e ta, e ta insólito, tòg? Ku pasobra ku ta lider di partido ku el a laga Amerigo Today skibi e karta ei no ta tin problema. Pero mi ta kere amo no ta besef na dado momento ku ta Ku ta minister men presidente presa. di pais aki. Ta lider di partido so e ta, e ta minister president tambe. Anto kiko ta pasa? Wak, nan no tin, loke e ta hasi ta, ta un hende ta siña nan e strategianan ei, anto e strategianan ei ta masha bobo. Bo komprende? Pasobra lokual ku e ta hasi ta, e ta un, e ta bezig ta hunga ku tempu tambe. Pasobra e ta yanda preshon ku tene, bo tin ku yama reunion di Staten riba e asuntu, pero e no por yama reunion. Pasobra ora e yama reunion, promé kos ku Martines, ku Calmes, ku hendenan ku ta den oposishon ta hasi, ta presentá un moshon kontra di e koho. Nan, nan, nan tin mester bai Hulanda ni nada. Oh, Mengi. Nan ta interpeler e minister, bin ku un moshon kontra di e echo ku el a firma koho. Anto e ora kiko oposishon, kiko koalishon ta bai hasi e ora ei? Anto ke sa, e sa esei, òf hendenan ku ta siña sa esei. Ke men kiko nan ta hasi? Nan no ta yama reunion. E ta usa e tipo di strategia aki Strategia nei, sigur. pruba henter e asuntu. Ta esei ta hasiendo tòg. Wak, en feite lokual ku ta hasi no ta malu, pasobra kada hende tin ku kuida nan peyeho. Bo komprende? Pero lokual ku e ta hasi na buiten tu, ke men na Hulanda, ta musa ta mustra bo kon sokete bo parlamento ta e diestres hendenan ku ta ku ta ku ta sostené su gobièrnu ei, musa ta bisa bo ku nan no ta stel niks for, so te ta pensa pa nan. Te ta bisa bo ku nan no tin meerderheid. Te ta bisa bo ku nan mester a tende eksperto pa yega na na sierto konklushon. Pero nan mes un bisa nada. E parlamento e diestres hendenan mes un bisa nada. Sterker nog, el a, el a bisa hasta, el a bisa hasta den um, Rijksministerraad, ora nan entrevisté pafó, en ta comprende pakiko es e e nene mester a tene un experto. Ku expertonan ta bin bin brua tera. Ke men, awo e tamba Sabi si ku ta de experto, Ke a bisa ku um, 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 Quizás. minister president no a bisa Ke konse no? Como laga no? Ey, pasobra. Ela bisa, no, te después ela bisa, na puntra pregunta di GB tambe, no? Ba want te di te bai papia ku GB, GB Doran of so, no? Un laga, no? Pasobra, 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 loke e ta lesa, Sí. den e koho, por ta otro kos ku Shell Josepa ta lesa. No. No, e ta otro. Menki, ma e ke parlamento aki ma realisá ku kada un ta lesa un otro un kos. Anto nan ta skibi Pero chines. nan ta interpreté otro. Mi ta bai mas leu ainda. Esun ta bisa ora ta den kada di A ke ta pro, ora ta den kada di B e ta bisa ke ta kontra. Nan ta falsu kontra otro den e parlamento ei. Sí, pero, P'esei pero, mes, p'esei mes Pisas añe tin ku sali asin di ki awor aki. Sí, Esaki pero, ta un motibunan ku Pisas pero, no sa. Pasobra wak, Pisas no tin e dekking ku e ke. wak, Suzy Römer a bisa bo ku e ta e outonomia ta wòrdu ondermijn. Rutser Marta a bisa bo ku e outonomia ta wòrdu ondermijn. Etienne eis a hunga wega di dos bara. Bone, e ta bisa, e ta, e ta señorita, pero su pianan ta ancho abri. Bone, um, René Rosalia a bisa mesun kos. Tur e moveshonnan ku ta tin pafó di parlamento ei a bisa mesun kos. Bo komprende? Ke men di, Kon bo por manda bisa bisa bo staatssecretaris awor aki ku bo parlamento i e maatschappelijke debat ku ta tin a pone ku ta gezagsondermijnende bepalingen tin den e koho. Pero bo a firme, bo a firma. Bo sa fe fe trempan toch? Tur hende bisa bo, ma kaba firma. Anto un ta un bia bo firma, bo sa firma dos bia, bo so Rhuggenaath a a pone e trend. El a firma Knops. cheque, firma coco, firma tur Ora cos. Knops a bin, Aba Knops a sigui bisa firme. bo, Knops a bisa bo ke bo ratifiké, ba bai parlamento, parlamento a bisa bo, mi ta dun, mi ta bai di akuerdo ku bo, basta bo Bo no ba mira renegocia. autonomia. No lubida e kos ei. Bo a bai di akuerdo ku e moshon i bai atendé e asuntu aki. Al final, den, den kadera bo ta bin bisa mi ku um, e kos aki ta, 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 bo ta bai kontra di, e no, e no ta Lego, sona e ami lokual- lógika. Un kos, Mengi, un kos. Laga nos ta franco, tin un strategia de locual cu PEC ta haciendo, pero mi no sa ki strategia aki ta bay sali na e uitkomst cu PEC ke pa e sali. Pasobra mi ta bay mas leu, enton mi ta bolbe bisa nan cos den nan cas atrobe. Bosan palabracion tabata cu den parlamento bosan ta bome. Bosnan a cuminsa No laga por, no PEC por, no mira. por. No, warda, bosnan a cuminsa laga Pa PEC bisa, mira. pa bisa popular, nan no tin saco di huevo pa nan haci. Nan no por. Jum! Anto, awor mi ta bai mas leu awor. Wak, Shonam, komprendé e kos aki bon. Tur notisia ku sali di Partido Nacional semper ta robes. Ke mi a koita un un trayektoria di historia ku mi por konta bo di notisia, manera bo skibi un kos, hasi un pregunta na nacionalistanan, semper e kos no ta asina. Bin splika mi den bosan kuater ki ta pasando, ken ta pro, ken ta kontra wo. Bin splika mi e kos ei, pasobra bosan sa ki ta pasando den bosan kas. Awa, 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 Javier, Menki, yuda mi. Bo tin hopi aña den politica. Na momento no ku nos ta pará na un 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 crossroad, mi tin ku bai Hulanda, sea mi ta asept'é si òf no. Ami ku bo ku Javier ta den partido. Ki ta promé kos ku mi tin ku hasi komo lider? Mi tin ku yega serka bo ku Javier bisa tende, shownan, Chichi ta kome pan ku diabel a mansa, nos por laga aki sigui kome pan ku diabel a mansa. Mi tin ku aseptá e kos ei. Bosnan ta den mi partido, ami ta lider, den esaki ta e kaminda ku nos ta kana. Bo ta di akuerdo, Menki? Bo ta di akuerdo, Javier? Segun ami ta asina ta hasi politika, tòg? Awor ta kon hende ta bai Hulanda bai firma yen kos, anto awaki tin mester bin eksperto pa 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 miembronan di partido realisá ku koko ta bon òf koko ta malu. Ami pa Ata ta mira ata ta mira awoki. Ora bo na firma e koko sin konsultá ku nan. Sin konsultá ku djestres parlamentarionan. Awor aki ta mesun kos. Pisas ta manda e karta sin konsultá ku nan pasobra nan no ta konta. E sa ku nan no tin e kapasidat pa husga e lokual ku e ta hasiendo. Ta p'esei e ta hasié. Bo komprendé? Pasobra, pasobra, wak, no ta riba Mars nan ta biba. Bo komprendé? Ke men di Rutmila Larmonie Cecilia, e mester a bisa Shell Josepa ku Gerard ku e mucha muhé Genaro ku ku Gwendolyn, Gwendel Mercelina ku tende, ma firma koho. Abo si e keda sin bisa bo sa, tin un problema e ori toch? Sí, sí. Tin un problema. No, pero bo sa, bo sa con hendenan aki ta? Bo sa con, bo sa con politica ta funciona? Ta den politica so, Maar ora no bo koita duna no- politica. No, ora ora bo duna nochi bani bo Abayito, casa. abayito, kermis se koita, kermis. Mengi, ora bo duna nochi bani bo casa, bo no ta, bo no pone bo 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 cabeza bo kusinchi, bo no ta bisa e e dia tabata pisao e. Paso Awo. semper nan no a papia, nan no a topa otro, nan no a dit, nan no a dat. Awo tan tengo nan ta bezig ta kore, waya, nan ta hungando, nan ta hungando um, um, kore ku e bin asina ei. Hulanda si ta sigui move. Hulanda si ta sigui move. Dja rason awor, e di bo ta kòrda, mi ta laga abo bisele. Kiko e PR di Van Huffelen a puntra mi. Ah, mi sa, mi ta kòrda, mi ta komprende hulandes, mi sa. Bo ta kòrda el a puntra mi over di technische briefing? Ay, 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 aleluya. Bo ta kòrda? Dja rason awor, Tweede Kamer ta bai tin un technische briefing riba Coho. Riba Coho, juist. Seis or di, of kuater or di atardi di Hulanda pa seis or di atardi aki na Hulanda. Esei ta dja rason awor, anto mi ta bai hasi mi best pa nos transmitiele, mi mi ta bis'é publicamente, esnan ku tambe tin gana hasié nan por hasié libremente numa, pero mi ta bai hasi mi best pa nos por tin esaki pa bo dja rason awor. Um, live na momento ku ta tuma lugá aya den Tweede Kamer. Hey, Paso esaki ta lokual ku nos tin mester tende di dje. Javier, Esaki, bo tin bisa mi mester man. kansa bo kurpa, bo no tin mester di kansa bo kurpa pasobra technische briefing no ta nada otro ku ta bisa nan ta bin bisa bo kiko ta pará den e lei di ko. Juist, anto e ora ei e Esei ta audiencia un ta tende tèkniko. kiko tin pará den, paso yun parlamentario por Nada bisa nan. otro e no ta. Pasobra Papia si bisa si mi. e karta, wak, si e karta ku Pisas a manda ta tin influencia, nan lo a bisa bo nan ta duna un technische briefing, anto nan ta trece un aangepaste versie pa bo. Bo comprende? Fe ora nan bin ke tecnicamente ta loke nan a pone ta esey ta keda. Pasobra tin un cos cu nos no ta comprende. Na Corsou no, Ni maske bo pone e kòpi aki, òf bo pone Van Huffelen, òf bo pone e pèn aki, e polítika ku Hulanda ta hiba pa ku Kòrsou ta keda mesun kos. Pasobra Hulanda no ta interesá den polítika na Kòrsou. Den Skarlo tin un kos ku yama Nederlandse Vertegenwoordiging, ta e ta bis'é kon hende pretu ta drumi, kon nan ta pupu, kon nan ta pishi, kon nan ta kome, kon nan ta hasi tur kos. Mesun kos ku el a bisa Knops, e ta bisa Van Huffelen, nan ta keda riba mes un liña, nan no ta kambi'é. Nan no ta kambi'é, pasobra un ta polítika ta wòrdu sita, atministrashonnan ta bezig kuné. Bo komprendé? Ta p'esei ora D66 sinta, òf CDA sinta, òf PvdA sinta, riba un liña nan ta sigui. Pero, um, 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 Pa nan e polítiko di Kòrsou ta un skèr kòrtá e ta. Bo sa, bo sa kiko, kiko ami ta haña frapante di nos? Anto wak nan por rabia ku mi loke mi ta bisa, pero mi no tin kunes. Den un komishon ku nos ta tin, tabata tin papia ku Aruba i Sint Maarten den Rijksministerraad a para riba ku nan ke negoshá e 12,5%. Pasobra nan tabata haña ke tin un peso adishonal pa nan ku salario abou. Bo sa kiko Kòrsou di komo beste leerling van de klas? Ami tin tempu negoshá nada, bin ku kos pa nos firma. Ari. Ata mi ta bisa bo, kos serio mi ta bisa bo. Ari, ami sinta den parlamento, wak ta, wak. Mi, mi, mi por yama na hende loko. Bo paso, paso eigenlijk, eigenlijk hende loko no ta existi. Pasá si, nan ta yama nan pasá, hende pasá. Ma sinta den parlamento, par a bini ku un voorstel ku Hulanda a mand'é pa kita 25% for di salario di, di statenledennan. Sí. Ami, MFK, ku bo ta mira ei, a vota na favor di e kos ei. No, imposibel. Bon pa papia kos ei. vota kontra. Bo sa ken a kere vota kontra? Jacinta Constancio so, ku ami. Sí. Bo komprende? Bo sa dikon a vota kontra? Pasobra mi argumento tabata ta, kon ta posibel un hòmber ta traha na Curoil e ta gana 80 mil euro pa luna, Of e un ta traha na BPD ta gana 700 mil euro pa aña, e no ta entrega ni un florin, anto ami tin ku entrega 25%. Nan a pas'é tòg. Nan a pas'é tòg. Ke men e makamba ta mira na e momento ei, ku ta un ta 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 zak batat bosan ta. Bosan no ta sirbi pa nada. Ta p'esei e ta hasié. Ma tene ami a bisa hendenan di MFK na dat momento, so riba computer nos, mi bisa gainan pare koe, no vota, nan a vota tòg, Jacinta Constancio so a vota kontra dje kos ku ami. Ma tene, ke men ya e makamba sa kaba ku ta hende kens e ta bezig ta deal kuné, koe kens e ta bezig ta deal kuné. Sí, pero bo sa, bis, okay. Bo sa mi ami ku bisa. Propaganda sokete, bo sa ta morte hamber, eh, 25%, otro ta grita banda mitar, mitar, ta na mitar, na loko bo ta, be drumi sua. Bo ta haciendo politica. Ami, ami ke tende konta na Aruba. Aruba, se, se. Situacion aki. Ma pidi Kadel Adams dentro, dentro rato ku nos. Ami no tin masha ora mas, pero um, nami, nami wak un rato asina aki. Señor Adams. Sí, Ah, pero Aruba, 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 de bon, no. Um, bo tin kita bo mic, bo mic, bo kos di mute. Bo tin, bo di mute. Bo di mute, bo di mute. Ok, feliz ja, tarde, rumannan. Kom bij. Bon, bon. Sí. Konta ku coho na Aruba. Bon, bon esa. Nos tin yen di salto straño over di coho kinan. So, coho básicamente, bo tin wak dos parti. Coho tin un plataforma político y coho tin un plataforma hurídico. E parti hurídiko Hulanda ta gaña hasi prèt di bisa nos ku nos statunan mag di duna pensamentu, opinion, punto di bista, ki bo ta kere por medio di Consensus Rijkswet. Anto un Consensus Rijkswet no tin no tin espasio pa kambia e kontenido òf e direkshon. Paso p'esei bo ta firm'é polítikamente. Dus polítikamente bo ta mara bo staten den e direkshon hurídiko. Anto e diskushon ei ta hopi serio, pasobra awor nan ta bisa nan ke un plataforma, ma komo lei ku Pisas nan a manda un karta ku nan ke un plataforma hurídiko di diskushon. No ta eksistí. Paso ba firma diestres di novèmber binti binti i ta kiko ta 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 monster na mal tijd ku kita. Anto nos politiconan ta gusta pa bo ai nan papia nechi cu nan, pero nan ta tuma intellectualidad di tur e islanan haci pareu. Paso nan mester a atende e asunto di coho aki for di un punto di bista totalmente otro. Strategicamente dia cu ta tin djes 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 tabata tin un presentashon di opinion di e islanan rònt di e rotonde, e rotonde na kuminsamentu di Nieuwe Haven ei. Steunen, mi sabe fi kabes. Pero e Eigen kracht. E te strategia ei um, tin Hulanda mará Anto mi ta kere ku eh, menki ku ta un politiko bieu sa ku Hulanda, paso akinan akinan ta pida bo tin pone pon atenshon ki mi ta bisa. Hulanda sa ku intenshonalmente nos a keda kolonia. Anto Hulanda sa ku e politikonan, uh, inkluso mi abuelo, nan no ta ta kumbiní nan un direkshon di lo por bira independiente. No ta kumbiní bo pasobra bon tin kuminda pa kome, bon tin industria pa da bo kuminda, Bo no tin medio finansiero pa ta ni riba bo mes te pa kompañá. Ke men úniko rekurso ku ta keda bo ta keda den kurá di Hulanda. Anto ku tempu Hulanda keda sin duna nos mas kaminda di drei i e polítikonan gaña nos un tras di otro ku nos tin un status aparte. Kua status, kua aparte si bo bai wak kiko wòrdu firmá 47, 48, kiko wòrdu firmá 19, 79, 81, 83, e dokumentonan ku wòrdu firmá i despues kiko wòrdu firmá na 93, sí, no, a mi wak e bon, sí, 93, kiko wòrdu firmá einan dor di Henny Eman ku Nel Oduber, e papel di duidelijkheid van bestuur, i kiko ta e dokumentonan ku a wòrdu firmá despues, promé ku e dies dies dies, e dokumentonan ku a wòrdu firmá na Trempan na 2004, Peter van Vollenhoven, i e dokumento ku a wòrdu firmá na 2011 pa avp, e kaminda Mike Eman a firma ku Piet Hein Donner. Si bo no konosé e dokumentonan aki, bo no konosé e kiko ta signifiká koho. Paso, wak, hurídikamente, bo a bisa bo, bo sa ke a pasa hurídikamente, pa bo sa ke a pasa polítikamente. Nunka tabata e intenshon di Hulanda pa manda riba ni Kòrsou ni Aruba. No tabata su intenshon. Ni ni den 1920 i 1937 ku nos a traha e eilandsregeling. 1920 e islanan a kumsa grita ku nan ke sali for bou di Tweede Kamer. Ban pone asina. Nan ke sali for bou di grip. Awor ki shen aña despues nos ta bou di grip di Tweede Kamer, nos ta bou di grip di Binnenlandse Zaken i nos politikonan in de long run, kwa ku respect pa tur loke un politiko ke tende i no ke tende, pero Bèrdat ta ku loke pasa den e trayektoria di shen aña, nos hendenan intelektualnan ku selebro bon avansá riba materia, business, ekonomia, finansia, aparentemente tur a bai universidat huntu ku e hulandesnan i awor e hulandes ta pone òrdu riba nan. Awor, Pa motibu di Karel, politikonan. un, un, un pregunta, so nos tin hopi tempu, pa nos por, pa nos por, pa hendenan por komprendé. Koho ta binnen of koho no ta binnen kaba? Paso kada bes di nobo Binden, e ta binden. Bindend, met een D aan het eind. Hopi bon, danki. No, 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 pero, pero, pero wak, wak, wak. E, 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 a mi ke bisa e ta binnen, e ta vergevorderd. Ojo, ne? Ke men, ke men wak. E, na, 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 e, ta ver ta cumpli. Kasi, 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 kasi. Pasobra, pasobra wak, bo por usa strategianan pa bo par'é. Bo komprendé? Anto, ki strategia bo, pa bo usa strategia pa bo par'é, bo tin ku tacha bo gobièrnu. Mi ta papia bo di Kòrsou. Bo komprendé? Sí, pero mester tin un kos promé ke esei, Menty. Parlamento na dado momento na Kòrsou por usa un strategia kaminda e ta, e ta fòrsa Forsa tantu parlamento mes komo komo gobièrnu pisas pa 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 para e kos ei. Pero e ora e gobièrnu kai, ta p'esei pisas a manda e karta pa evitá Sí, ku su pasobra bo ta gobièrnu pèrdè kai. prestigio polítiko i bo no por Prestigio goberná ta. sin prestigio Bo por polítiko. goberná sin prestigio. Sí. No, bo por, bo Credibilidad. no por. Bo no Credibilidad por. e palabra bon ta, credibilidad. Pasobra wak, Sí, e ta wak. un No, wega, no. e ta un wega Bo, ku bo, su bo usa palabra presidente muchu grandi. Staten. Prestigio Prestigio ku dignidat polítiko, bo ta bai prestigio promé. Si Menki ta mi promé minister òf Menki ta mi minister di hustisia, nan no por saka Menki for den un bar burachi. E ta kla, no se kere komo minister mas. Punt. Menki no por kore outo burachi dale. No se kere komo minister mas. Ke men bo no solamente bo vocabulario bunita sta Libertico Cruz of un politico cu yen di formulacionnan nechi, pero meneer Schotten of Mike Eman, no, e politiconan cu nos mester pa generacionnan nobo, nan mester corda cu e reglanan di wega cambia, anto wanta boso corazon kimi di bisa, onontastbaarheid van een argument. Ke men no bin ku kiko ta. No bin ku un argumento, anto bisa Hulanda, awor ku tur kos ta firmá, no ke bin ku un argumento. Donder op, e ta bisa bo. No, no ke palabra ku ami ta bisa, pero e ta bisa bo aki nan. E ta tuma bo pa payaso. Ta bisa bo. Juist. E ta konsiderá bo un hende serio. Serio. Ami. Wak, mi tin edat, mi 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 tin edat mi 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 mas grandi ku mi, pero mi tin edat, si mi bisa mi ta para responsabel. Esei gabinete Pisas sabia bon bon. Wak como e sa bon bon ku e karta ku el a manda einan ku gobièrnu hulandes òf Van Huffelen ta tum'é pa payaso. Pero kiko ta hasi? E ta manda e karta pa e kore pa e responsabilidat ku parlamento tin. Pasobra si parlamento bai kontra di e koho, pasobra si e e lokualnan ku el a pone den e bijlage, e ta e ta autonomie ondermijnen, e nòmber no ta bon. Buitenlandse zaken ta disidí, binnenlandse zaken ta disidí na Hulanda. Ke men bijvoorbeeld e ta bisa bo ku Staten no ta bai di akuerdo ku e kos ei. Pero si abo a firm'é, anto Staten a bai kontra dje, bo gobièrnu a kai. Anto esei mi ta kere un ta drenta den hendenan su kabes Ah, e ora ta nan fácil, pensa. e ta, e ta Paso fácil. e Por ta depende su nada arubiano, mas. por ta su E tin arubiano ku bai por tras seta komo 30 gobièrnu. beki. Kiko ta hasi? E ta brua e asuntu pa e skapa su peyeho. Ta esei ta hasiendo. Nada otro e no ta hasi. Ta esei ta No, hasiendo. Paso, paso wak, kon, kon laga abo mi, komo laga mi, minister president, abo komo minister president, bo kabinete ta firma un documento ku ta ku ta ku bo ta bisa ta ondermijn bo bo autonomia. Ke meta ki base fi aña 54 bin ariba? Bo kabes ta bon. Bo kabes no ta Awo, bon. awo, pa nos, pa nos sera, pa nos sera, shonan, Sí, na sí. mes bo sa pregunta aki ku ilustracion di un, un foto. Coho ta in beton gegoten? Hambre. Sí, maar zo toch ook. Wacht, eh, laat me, laat me contestar esaki. Kogo te gesteld voor een periode en alles moet gebeuren in die periode. Maar zo, bo mester siña interpretar ku Kogo ta un, un, un autoridad y landspakket ta autoridad ku Kogo ta riba dje, pues landspakket ta uitvoering. Anto eh, uitvoeringsagenda ta manera wat moet je doen Ja. en wanneer. Dus Un reorganisatie se- plan plan. Un reorganisatie Correcto. plan. Correcto. En un organisatie ta. Ke men si bo pinte asina, anto bo ta bisa mi no, pero di kon bo ta kohe asina, paso bo tini kohe, no, bo tini korda, kun ta tur ora bo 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 stepnan mester ta stepnan politico. Bo mester tin un step di Hulanda su situacion di debe no ta politico, ta onderneming. Nan ta gastando plaka kun tei. E tin mas debe di lokual ku ta rentando, ta onderneming. I ora bo ta pará riba lenguahe di onderneming, politico tin ser gewoon keda ketu. Kooi su boka seré, pasobra ta ondernemingsverantwoordelijkheid van geld. I akinan, Hulanda ta bisa nan, pa kuminsá boso ekonomia i Aruba i Kòrsou no ta produsí sufisiente pa e debe ku boso tin. Esei ta promé problema. Di dos, debe. Di dos, den futuro di ekonomia di sinku aña òf seis aña bou di koho, den e seis añanan aki Aruba lo bai Dos biyon mas den debe i Kòrsou un biyon mas den debe. Awor, awor, Karel, Karel, nos tin gusta de kinanan. Na mi djis check ku bo rato, Aruba su presupuesto wòrdu akordá den siman pasá ei. Un reunion ka bai kompletamente for di man a traha diferente meme ku diferente video di esaki. E nivel aki ta normal na Aruba? No, Den parlamento? No, nos ta totalmente desapuntá ku e komportashon di minister di Finansia, e komportashon di minister president, e komportashon di Benny Sevinger, komportashon di Dowers. Laga mi keda na eseinan. E komportashon di tabata for di tur um, Proporcion. Decencia. No, no, Proporcion. decencia, decencia. Laga nos usa un palabra mas miho. For di tur decencia. Decencia politico no ta, no ta merece na 2022 e tipo di... Ah, mas spanta, no, Miriam. expresión. Ah, pero, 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 wak, ta mambi mambay no. Ojo, Sí, sí. Wak, Kon, como le president, bisa unda la saca e cuadro ei. Boko le, pero de repente ta saca por trás di, di Di prison. Kia, di Kia, sí. E ta bisa bo, no tem na direito botar so. Ah, pero cena, cena ta mami detalle. Cena mi no te worry con nan. E Aquí den pode chupé. E expresiona quando quando chupé o que conhecida muito pouco. Dou, dou está, dou está, me to amo direito, dou está, dou sabe ku o Serio. o success beladen. Pero, pero, pero tá bom, tá bom com tá bom grafir a toche aqui, pessoal. Eta eta em Aruba, o gente tá comentando de que uh, tem uh, uh, desacuerdo e também disgusto com a maneira que o Estado na comportar su mes. Presidente do Estado também. Pero vrolijk, vrolijk era Paraná, sí, pero Paraná, Sí, pero sí, pero aguanta sí, nada. sí. Sí, No. pero aguanta, aguanta. So, e, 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 e minister president tambe abre fogo, no. Tambe abre fogo, no. Sí. El, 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 el a kita su bachi di, di, di manera ta bisa kita su bachi minister president bisa su bala bala subi barricada. Bakone? No, Você mi ke sa tem que ela saca a su- ela saca su Santa Cruz. Hey, mi ke sa ela saca su Santa Cruz y banan. Hombre. Hey, Sra, na mi gradisi bo santa ba tudo conosco, ave. Un Senhor tremendo Caro, programa, danke. Cada nos queda en contacto, na mi gradisi bo publicamente pa tur información, ku tur conocimiento ku bo ta compartir ku mi continuamente riba app, mi ta aprecia ese inmensamente. Anto nos ta nos ta keda conversa, nos ta keda delibera y asina nos tin mester bo semper bay mi sa cu bo ta ey pa nos por conversa. Nos tin un programa completo dje dianan ke allí pa Yeah, nos por sigur, discuti sigur, na sigur, Aruba. sigur. Mi tin por Sigur. cierto pendiente un entrevista cu primer minister di Aruba e siman aki. M'a papia cu su PR den weekend aki na na a kere di laga mi sa den siman ki dia nos por graba un entrevista cune ke mendi. Asina cu esey ta dje leu mi ta laga bo sa. E kos ta bira hopi kayente, ruman. No worry. Ok. Sigur, sigur, sigur. Danki. Te te despues. Eh, nos bom. Meindert, te otro siman Meindert. Dios kie. Bai poko poko Ok. siman aki, kana kantu, hasi bo mucha. Menki, please. Vai Duna ser. bo kasa, duna bo kasa e premio pa nos. Sí. Leon. Te despues. Ey, Jonan, tu te mañana Hey, Dios tot kie. siman. Mañan ta Werk, un dia brother. interesante. Mañan ku Dios kie nos ta bai tin Jean-Claude pa nuebe or di nochi, tres or di tardi aya na Kòrsou. Djamars m'a kaba e konfirmashon nuebe or di nochi, tres or di tardi. Wesley Kook, direktor di Selikor. Djarason nuebe or di nochi, tres or di tardi. Remy Juliet, um, pastor, lo ta huntu ku nos. I mañan tambe ta kuminsá e programa nobo nobo di kon ta prepará pa bin Hulanda, presentá pa Virtual Youth Support. Youth support. Aba si, papa. Papa, ensinamos bom. Aya yo. Te mañan. Te mañan.